Konekte mas lihé. Instacash. Kumpra i gana al instante ku Instacash. Instacash, un produkto ku diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando binti aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un Subway. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I esei pa basta aña mi hermano a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser fenotomia ei. Ora mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk e lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ok, so mi di purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai buske. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi nos no ke tende, pero ta e E ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa. E ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopausa, durante i despues di menopausa. I ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopausa ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un poco compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, de Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku de Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur noticia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e di mas, e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Tenia ku informashon lo ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Ok, so mi tin purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Digicel ta empoderá tur superhéroe ku nos ta yama Mama. Mama ta semper kla i konektá ku un Digicel Postpaid Prime Bundle ku data sin fin i yamada ilimitá pa Digicel. Ademas, mama ta risibí 200 minüt pa yama tur otro number lokal. Tur esaki pa 150 florin pa luna. Bishitá nos tienda awe mes. Digicel, hunto mas mihó! Pochi y mas pochi a yega na Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Pochinan di klei di tur tamaño, forma y grandura. Esaki sí ta un locura pa bo dorna bo hardin, bo oficina y bo hogar. Tur di nan na un prijs accesibel. Mas economico, imposibel! Esaki ta e momento pa un cambio pasobra bo matanan merece esaki. Pasa bo cu tur trankilidad na Nijhofstraat 12 San Nicolas na Ultimate Landscaping NV pasobra Ei tin mucho mas di loke bo ta pensa i kere. Aruba un felis merdia, un bon bini, un bon siman pa henter e pueblo di Aruba. Nos ta kla pa kuminsá ku e notisiero. Nos ta gradisí Dios pa un otro dia. Nos ta pidi Dios forsa pa e dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I si bo ta buskando algu di kome, nos tin e restaurantnan kla pa bo aki. Nos tin e restaurantnan kla pa bo i Red Fish awe ta será, mañan nan ta habrí, djaluna nan ta será, pero mañan nan ta habrí ku piská sabroso, bo kalkó krioyo tambe. Aroneis Food Express den Lifen. Pa djasun 95 bo kuminda ta kuminsá den bo tayó, pa bo saboriá den outo, na trabou òf na kas. Bai busk'é, di djesunor kaba bo tin bo kuminda bo dilanti nan ta sak'é. Esei ta Aroneis Food Express den Lifen Supermarket den Kaya Betico Cruz. Wendy's tin su salada, su baked potato, su galiña hasá y tambe su sandwichnan sabroso. Drive-thru y restaurant di Wendy's ta habrí na e momentonan aki. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Kowloon ta warda bo den Emma Straat, drentando Rancho Straat. Na e skina ei bo ta haya Kowloon ku tin su fried rice sabroso. Mas ku 45 aña ta sirbi e pueblo di Aruba. Esei ta Kowloon Restaurant ku ta warda bo. Yega na kareda òf yama hasi bo pedido 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant tambe ta habrí. Nan tin nan special awor aki. Bin saboreá bo kuminda, bin saboreá e special ku nan tin tur dia pa bo. Bo sòpi i despues bo kuminda. Nan tin un special pa bo awe. Anto tur dia nan tin nan special. Djamars so nan ta será. I i nan tin pa bo awe, laga mi bisa bo kiko nan special ta mesora. Awe djaluna. Nan tin garlic filet y lenga den saus. Garlic filet y lenga di baka den saus. Tur esey nan tin pa bo yega awor aki na The Grand Fish na Coral Plaza, dos ochenta djesinco djesinco. Bin na careda. Subway, eat fresh, eat healthy. Bo salada, bo sop, bo wrap, tey, fresco, bo dilanti, saca. Pasa awor aki, tur caminda di Subway, eat fresh, eat healthy, Subway tey. Café Marilí, cumindanan crioyo, 583 1889, 583 1889 t'e number di telefon di Café Marilí. Cuminda crioyo. Marina Pirata ta habri seis or. Marina Pirata ta habri seis or dja tardi. Ariba pir. Sabroso, saboreá, bo piská, bo kalkó krioyo, tur ta ei pa bo. Bin buska di bo, bin buska di bo aya na Marina Pirata, bo five star soup sabroso. Bin kome na Marina Pirata awe. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Aruba su loteria awe tin loto di dia. Ta tin un felis ganadó di e suma di 51,000 florin. Nan no lag'é gana, lag'é subi mes. Ya nan a dal e kaba. Ke men tin un felis ganadó. Check bo numbernan. Loto di dia. I e ta kuminsá awe na awe ta djaluna bira 51,000 eldo kaba. Mañan bo por gana 560,000 florin. 560,000 florin ku Mini Mega Plus. 560,000 eldo. Tambe kòrdando bo ariba e Loto sinku ta pará na 130,000 florin. 130,000 eldo. Tambe bo por gana bo gana bo plaka ku Instacash. Pasa na bo rebendedor preferí, bo rebendedor preferí, pidi pa bo Instacash i kòrda bon ku bo por gana mesora. I ora bo ta hunga katochi ku Lucky Tree, bo por hunga bo Multi X i bo ta multipliká bo premionan ku Lotto. Marichi Printing, tur size, tur kolor di shirt nos ta printan pa bo. Nos ta e dòkternan di print shirt na Aruba. Esei ta Marichi Printing. Nos ta bòrda tambe. Nos tin tur size, tur kolor, kantidat ku bo ke i loke ku bo ke ta pone riba e shirt. Eden Garden Coffee House tambe ta ei pa bo. Eden Garden Coffee House ta warda riba bo, anto nan tin bo desayuno for di trempan mainta shete ora i mei. I nan ta habri te ku seis ora djatardi na Piedra Plat, banda di Car Quest nan ta sera na nan ta situá na Piedra Plat. Nan tin bo desayuno, bo lunch of bo merdia, bin kome bo lunch aya na Eden Garden, pasa un rato na Piedra Plat no bo mainta nan bo tin bo American breakfast, bo panini, bo salada, bo kuminda kayente, bo salada. Bin buska no, bin buska, bin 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 saka nos na Eden Garden, bin kome bo na Piedra Plat, nos ta warda bo. Hardcore Fitness Center, Ehersisio ta importante, tene bo kurpa den kondishon. Nos ta habrí di djaluna pa djadumingu. Tur dia nos ta habrí. For di mardugá kaba nos ta habrí. Bira miembro di Hardcore na Sero Blanco nos ta situá. Kushina di Tuku, Number di telefon, yama bo hasi bo pedido, bo special, 568 85 66, 568 8566 t'e number di telefon di Kushina di Tuku ku ta warda riba bo n'e momentonan aki. Si, nan tin nan special pa bo tambe ora aki, anto awe nan tin nan special ta lo siguiente, Chicken cut small, chicken cut small, sòpi karni ku funchi, Frikadel di piská den sous krioyo, lomito, steak a la plancha, pechi galiña a la plancha, boneless chicken a la plancha, ribs hasá, pie galiña hasá, chicken wings, saté di galiña, tur esei nos tin pa bo aya na Kushina di Tuku na Bubali pariba di Chen. 568 8566 yama bo. Sha Wilson Moore ta ten bo glas di auto. Ku tres diferente tint. Nan tin un ekonómiko, un high performance i nano ceramic. Nan ta hayando i nan tin pa bo bo seat cover nobo nobo pa bisti riba e siento di bo auto. Nan tin tinted frosted tambe pa ofisina. Bo mes sa, pa special pa e kalor no pasa bai paden. Nan tin tren preto preto pa bo auto i bo mes sa di paden bo ta mira tur kos bon bon i no ta stroba bo bo visibilidat ora bo ta wak pafó. Di pafó si bo no ta mira nada. Shete 37 39 39 ta e number di telefon anto nos adultonan mayor ta haya extra descuento tambe. Bingo Aruba! No lubida riba Bingo Aruba! Tur djadumingo pueblo ta den un ambiente ku Bingo Aruba. Hopi plaka den wega, nan tin nan progresivo ku ta hopi grandi kresiendo. P'esei mes kumpra bo bingo, bo Bingo Aruba pa bo djadumingo bo tambe hunga bo dies weganan i ta dies ganadó garantisá. Djadomingo ku Bingo Aruba tur djadumingo. Balashi tapa kòrá nos serbes nashonal. Saboriá bo serbes Balashi tapa kòrá ta baha bon tur momento. Sabori'é! Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Ku ora buska bo Pringles, e bo snack perfecto pa bo den oficina, bo ta come den bo auto. Bo sa ora bo tin fiesta, e snack perfecto ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda ku bo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Kòrda tambe riba Gianni's Nutrition Center. Bo ta buskando vitamina, proteina i tambe suplementonan pa kontrolá bo hormonanan? Bai na Gianni's, nan tine pa bo. Sizzle ta keda na Gloria. Sizzle ta keda na Gloria habri diesdos or nos ta habri na Sizzle. Nos ta keda na Gloria diesdos or nos ta habri nos tin bo lunch pa bo. Kumindanan sabroso. Pasa buska di bo wo. Aya na Sizzle. Bin sinta kome. Diesdos or nos ta habri. Nos tin chicken Caesar salad. Nos tin keshi yená. Nos tin Caribbean pasta, shrimp pasta, grilled skirt steak, garlic shrimp. Sizzling Salmon, Bin un rato aya na Sizzle na Gloria, bin lunch, un lunch meeting y bin dinner tambe. Nos ta warda riba bo. Nachico, Nachico tambe ta ei pa bo. Nan tin nan campaña, nan campaña caminda cu bo por cera bo seguro pa dia Dios tuma bo, bo entiero ta cubri. Esai ta cu Nachico Insurances. Busca di bo, bay cera bo seguro di entiero aya na Nachico. Lucha Towing ta tackle bo auto. Nan tin servicio di forklifter y truck pa mudamento. 593 41 25 ta e number di telefon y tuma contacto cu nan libremente. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional. Laboratorio Familiar 583 14 15 ta e number di telefon. Test di sanger a cu un laboratorio Akreditá ta di laboratorio familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino, e casino cu tur local ta bishita. Weganan di jackpot, weganan di mesa. Y Aldo Molen ta habri te cu tres or den siman, te cu cinco or, seis or den weekend. Bishita nos aya na Molen cu ta warda ariba bo. Food Fit y Birkenstock. Tambe ta risibí un kolekshon nobo di sapatunan trahá na Europa, Caprice, kolekshon di Caprice. Tambe nos tin e e sapatunan konfortabel. Bishitá nan awe riba LG Smith Boulevard 108, unit number kuater, schuin tegenover di Citgo Boulevard, einan nan ta situá. Bateria e Duracell, ya manera ta conoci, ta e miho bateria y la moderna pa cus di pueblo di Aruba. Nan tin bo paña pa cualke momento. E famianan cu ke luci ta busca e flus pa bo yu na la moderna, e flus p'e tata na la moderna, e camisa ke dashi, e carson ke faha, e sapatonan Florsheim, e sapatonan p'e muchanan. Tambe na la moderna e mama of un dama por drenta y sali bon bisti cu pañanan pa tur momento. Bishita la moderna y Do It Center ta corda bo tambe cu nan ta habri cu tur loke bo mester pa instalacion di coriente. Tur loke bo mester pa instalacion di coriente na Do It Center bo ta haye. Sabaneta, Camacuri y Super Do It Center na Shaba cu tin pa bo tambe. E supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Pasa bishita nan na Super Do It Center, karni, berdura, fruta, tur esei nos tin pa bo. I kordando bo tambe riba Wing Tun Home Center ku ta warda riba bo. I Wing Tun Home Center ta situá na Rudolf Arendstraat, banda di Top Car. Nan tei pa bo ku e mihó Em kosnan ainda, regalonan pa mama mes si bo kier, regalo pa tata tambe, pa bo tata tambe, stulnan di soya, seti sala, seti komedó, em kama nobo, kashi pa kamber, seti kushina, tur esaki, traha un bar di kwartstone, granit, Marmer, tur esei Wing Tun Home Center por hasi pa bo. Bishita nan, nan ta warda riba bo tur dia. Pa asina nan bende bo tur loke bo mester pa bo kas, pa bo negoshi, pa bo restaurant, tayo, fòrki, kopa bebe sòpi, weya, tur esei nos tin pa bo aya na Wing Tun. Bishita nos, nos ta habri tur dia pa bo. Las Capuchinas ta habrí tambe y Las Capuchinas ta keda babou di Wintun. Nan ta habrí fo'i mainta ku bo dushi desayuno, bo kofi, merdia tin bo lunch. Pasa bishitá nan un rato, nan ta warda riba bo na Les Capuchinas ku ta keda pabou di Wintun. Habrí fo'i trempan ta warda riba bo. No lubida riba e servicio di Aru Parking. Aru Parking tin un servicio, pueblo cooperando, awor ki tin parking pa tur hende, servicio di paga y bo ta haya bo servicio trankil y bo ta haya bo parking, lugar di para trankil cu Aru Parking su servicio. Tur vakgeel a bira blanco. Simart. Ta warda riba bo tambe. Kòrda bo, Simart ta e supermerkado di mas grandi. Nan tin nan sekshon di beleg, nan tin un karniseria, sekshon di piská, nan tin nan komestibles. Parti ariba nan tin un restaurant. Mainta trempan bo desayuno, awor mèrdia bo lunch ku kumindanan hopi sabroso mes. I lugar di paña, nan tin un sekshon di bende lugarnan konnan eléktriko. Tur esei bo ta haya na Simart ku ta warda ariba bo. I number un bintisinko ta e number di adultonan mayor. Yama un bintisinko. Si bo ta bo so, yama nan, nan ta kombersá ku bo, papia ku bo, nan ta bisa bo unda tin aktividat pa nos adultonan mayor. Mei dormiste? Pork collar y pork chop na C-Mart. E dianan di dal bocht pa bocht pa bocht pa haya lugar di parkeer den Caya Grandi a pasa. Desde dos di mei, Aru Parking t'ey bek. Pa solamente dos florin bo por parkeer cerca, facil y sigur di bo destinacion den Caya Grandi. Y e miho parti ta, tur vak gel a bira blanco, dus bo mag di parkeer unda cu ta. Pa mas informacion sigui nos riba social media di Aru Parking. Aru Parking, cerca, facil y sigur. Ta un bendicion pa yega un edad mas avansa, pero tin biaha nos por sinti soledad y no ta facil pa socialisa. Pero awor semper lo tin un persona cu t'ey pa bo. Yama un binticinco, telefon pa adulto mayor y laga nos ta un orea pa scucha bo. Yama un bintisinko ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinko, telefon pa adulto mayor. Risibí 20% di deskuento riba flank steak, pork collar i pork chop na C-Mart. Y laga nos ranca sali cu noticianan bunita for di Estados Unidos. Nos yunan di tera haciendo un papel masha bunita mes den loke ta landamento. Den e caso aki, e ganadoran di oro ta loke tabata tin medayanan Tambe ku nan a wòrdu ganá ta papia kinan di medayanan di oro, bròns, plata i nos muchanan a hasi un tremendo papel. Nos kolega Mark Benson Dens ta na Miami i a kubri esaki dos dia largo i ta kontento tambe di e éksito ku e muchanan aki a logra. Laga nos kuminsá ku notisia bunita awe, habriendo e siman ku un otro éksito pa nos isla. Y mi ta sinta aki mei mei di dos di atletanan cu a presenta aki dana den e competencia na Coral Springs. Mi ta hunto cu Jocelyn y Nincia y nos ta bay combersa un tiki con a bay cu nan experiencia. Conta mi, con a bay den awa? El a bay bon y e mahaya bon. Si? Con bo a prepara? Cuanto tempo bo a prepara prome cu bo a yega y participa awe aki nana na Coral Springs, Florida? Nos a kuminsá na desèmber. Ok, dus bo tin basta luna ta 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 repasá. I konta nos, bo bo ta tin nèrvio òf el a bai fásil? Mi tabata tin un tiki nèrvio, pero ora m'a kaba kuné el a sinti mihó. I kon bo ta dil ku e nèrvio? Kiko bo ta bisa bo mes? Ku mi por i mi ta bay gana. Hopi bon. Mi tin Nincy akinan. Abo tambe tabata huntu ku Jocelyn. Konta mi, kon tabata e sintimentu un par di minüt promé ku bo mester a bai dilanti? Mi tabata hopi kansá, pero despues ora mi tabata nervio, mi a kuminsá yora, pero despues Jocelyn a bin, mi nan a bisa mi mi por mi a kalma, despues ora mi a kaba esei mi ta sinti ku. Mi ta bai gana. Ok, tremendo. I kiko e hendenan a bisa bo ora ku bo a sali fe awa? Nan a bisa mi hopi bon, ba ser bon. Kon bo a sinti ora ei? Hopi bon. Sí? Anto konta mi, dikon bo ta gusta e spòrt aki? E ta bunita i mi a gana, mi a haña gana di hasié pasobra hopi ora mi tabata bai zwemles, mi tabata hasi underwater i ora mi yena. Yega full otro banda nan ta bisa mi bo tin hopi rosea bo ta bon pa water ballet dise mi a puntra mi mama kiko ta water ballet el a bisa mi. E bo ta hasi mi ballet bou di awa, ma puntr'el si mi mag di bai, awo mi gusta sport. Hopi bon. I mi ta wak ku bos tin make-up, bos tin gel den kabei. Konta mi tiki di e parti ei pasobra ku e ta un un make-up speshal segun mi. Dus mi sa pone make-up ku ta waterproof i ku ta bright i nos mester pone gel den nos kabei pa ora Bo bai den awa e keda na otro e no los, bo keda bunita y bo bo mester pone tin biaha bo ta pone algo den bo cabey pa decorate bo cabey. Ok, hopi bon. Mi combersa bek cu Jocelyn akinan. Cuanto tempo bo tin caba haciendo e artistic swimming? Un pa dos aña. Ok, dus bo ta toch basta recien y kico lo bo kier logra cu esaki den futuro? Bai Olimpico. Bai Olimpico, tremendo. Y kico ta bo ta kere ta importante pa bo por yega eynan? E training y e oranan. E disciplina, no? Si. Cuanto biaha pa siman bo ta train? Cinco, tin biaha cuater. Ok. Ami y Ninja tambe. Ablief? Ninja tambe. Bo lo recomenda un otro hobencita di bo edad tambe pa Dumei? No? Dicon no? E ta dificil? Si y. Dicon e ta dificil? E flexibilidad. Ok, dus kisas e no ta pa tur hende, pero nan por try out, right? Si. Alright, hopi bon. Well, esaki ta e hobencitonan cu awe a participa aki nan na Coral Springs pa asina ki naturalmente nan por pa asina ki nan por a participa y representa nos dushi isla Aruba. Esei ta nos kolega Mark Benson Dance bibo i direkto for di Coral Springs aya na Miami, tresiendo informashon di nos yunan di tera hasiendo un tremendo papel i sakando medayanan tresiendo nomber di Aruba un biaha mas na halto. Medaya di oro entre otro a wordo gana. Mientras tanto, nos a papia tambe ku un dje personanan ku ta guia e hóbennan aki, un dje personanan ku ta para fuerte tras di e muchanan aki, pa asina nan duna un tremendo resultado. Nan ta organisadornan, nan ta pusha pa e muchanan pa asina nan hasi un tremendo papel tambe den eksterior. I aki tambe nos kolega Mark Benson Dens aya na Miami a logra un kombersashon i aki ta su informashon tokante e e preparashonnan i e logronan tambe di loke tabata e kompetensia aki di landamentu. Nos ta kinanan na Coral Springs, na unda ku nos ta den e kobertura di loke ta trata e partisipantenan di Aruba ku ta partisipando den e Artistic Swimming. Tin ta konosé komo Synchronized Swimming, tin ta konosé komo Water Ballet. Oficialmente algun aña atras e Comision Olimpico a cambia su nomber pa Artistic Swimming y akinan na Coral Springs, Florida nos tin participantenan di Aruba cu ta participando den evento aki. Nos ta conversando cu Jesse Velasquez kende ta e lider di delegacion pa conta nos un tiki con a bay cu e competencianan. Bon tardi. Wel e competencianan te awor aki ta bayando hopi bon. E muchanan sa muchanan a representa me inta haci e figuranan cual surprisingly a lo bay hopi bon pa tur nos atletanan di Aruba dus incluyendo e novice cu ta cinco atleta y nos tin e intermediate cu ta dos atleta di di Barracudas Aruba cu ta representando nos aki na Anacoro. Cuanto total a biaha pa bin participa? Un total di shete atleta a biaha ku dos coach. Nos tin un coach ku tabata ku a bin aki na nan mes ku nos i nos tin un coach ku di Aruba el a sali pa pa yuda nos. Kon kon e preparashon ta bai pa un kompetensia asina aki? Dus kuantu siman promé e muchanan ta prepará i kiko bos ta bisa nan? Wèl, nos a haña e e e kos ofisial na desèmber ku nos ta biniendo Aruba òf ku nos ta biniendo Coral anto. Anto einan nan kaba e Preparashon a kuminsá duro, dus nan tabata train sinku dia pa siman, ègt dos ora largo ku pa un pa nan bin representá Aruba òf Barracudas den duna un bon papel den esaki. Dus konhuntamente ku e mayornan nos a logra ku ya nos tur a logra bin huntu i nos ta keda huntu te na final. Konta mi tiki di emoshon, konta ku emoshon ora ku bo wak e muchanan ta drenta awa? Wèl, e emoshon ta hopi haltu pasobra pa sinku di nos atletanan esaki ta nan promé kompetensia internashonal. Dus bo tinele komo klup i komo mayor bo sa bo bo ta get excited i vooral ku manera nos a wak ku awe kaba den e duet i den e figuranan ku a wòrdu hasi mi inta e muchanan a duna un bon papel ku bo ta bisa bo sa wow e ta ta bale la pena tur e training tur e kosnan ku nan a pasa durante e temporada. Kua ta e otro paisnan ku tambe ta presente a pesar di Merka? M'a komprendé tin Cayman Islands, Ecuador i mi ker sa tabata tin unu mas. Unu mas Jamaica. Jamaica, Jamaica. Dus nan ta e e paisnan ku t'ei i tin diferente. Dus Orlando, Fort Lauderdale, Miami, Coral Springs mes tin tin diferente. Pero Cayman Islands ta esun ku a val mi op hopi pasobra nan ta un grupo di hopi gran, nan ta hopi grandi dus. Pa loke ta trata e resultado, Aruba a sobresalí den e kompetensia aki. Den e premiashon a sali ganadornan Isabella i Jocelyn ku medaya di silver den e figuranan kategoria nuebe pa dies aña novice. Na di diesdos lugá Camila den figura diesun pa diesdos. Den duet, Jocelyn i Nincia a gana medaya di oro den novice nuebe pa dies aña. Den kategoria solo Zoe a keda na di terser lugá. Den djesun pa djesdos aña, den kategoria Intermediate, Kaylee a keda na di kuatro lugá, di nuebe pa dies aña, i den Intermediate Teams na di tres lugá, Novice djesun pa djesdos. Un pabien na Aruba den e kompetensia internashonal aki di natashon artístiko. For di nos USA Desk, ami ta Mark Benson Dens. Esei ta for di e USA Desk. Mark Benson Dance, treciendo informacion p'e comunidad di Aruba. Shon, nos tin algun informe mas cu nos ke trece p'e comunidad di Aruba. Por ehempel, na algun habitante di algun habitante di Kibrahacha Straat, Ta pidi nos amigunan di DOA ku ta e tapa buraku team si nan por yega por fabor Kibrahachastraat number ocho i bandanan tin dos buraku ku ta molestia net banda di Lily Peuter School den e area ei di Lily Peuter School den e area di Kibrahachastraat ocho dos buraku ku ta molestia den e area di Lily Peuter School si bos por pasa tira un bisto rato si por awe ainda. Tapa e buraconan pa mi manda nos hendenan mesora bai wak con lihé boso team ta traha. Si prome cu dos or cu nos caba, ya e buraconan aki ta tapa. Kibrahachastraat den e area di number ocho bandanan ta caminda cu tin dos buraco cu ta un molester pa e chauffeurnan y nan ta pidi nos pa manda e mensahe pa bosnan di DOA cu ta atende cu e camindanan y buraconan y bosnan semper ta reacciona rapidamente y ta haci un tremendo trabou. Sigui cu boso bon trabou. I nos ta spera un reakshon rápido di bosnan. Si tin asfalto anto, si tin asfalto boso fix e un rato. Tambe nos kier a check esaki un rato, ta bai tin un, check e portal di tres hendenan pa mi. Em, em, esaki tambe ta un informashon ku nos kier trese awe. Em, ta invitá tur ex alumno i konosínan pa un kaminata pa yuda Meneer Delo. Meneer Delo tin bintitres aña den enseñansa preparatorio. Enfermedat multiple sklerosis, ya, multiple sklerosis, ku no tin kura, ta limitá su labor ya ku e ta afektá su kalidat di bida. Pa sigui un tratamentu ku por yud'é ku esaki, ta organisá un kaminata pa rekoudá fondo. E ta kosta dies florin i ta tuma lugar riba djadumingo 28 di mei pa shete di mei di mainta, saliendo for di Costa Linda. Si abo ke partisipá pa yuda tambe den e kousa pa yuda Meneer Delo, bo por yama libremente na sinku seis dos, 52 25. Sinku seis dos, 52 25. Esei ta e number di telefon ku bo por yama i asina bo tambe ta partisipá den e kaminata aki. Un otro keho ku nos ta hayando den momentonan aki ta ariba un persona ku nos kasi diariamente nan ta yama polis p'e. E ta drumi den porta di diferente departamento di gobierno y hasta ta rabia ora cu nan lant'é. Pero mi ta kere cu e mester di yudansa. Por ehempel, awe mainta, banda di Avicena Straat, patras di DVG, e area ey, atrobe nos ta mira Budin drumi riba caya cu tur su garoshi, etcetera, etcetera. Ta Budin Seler. Y e tin un problema naturalmente cu adiccion, pero tambe e tin algun problema di salud. Y bo ta haye ta lastra tur caminda cu e garoshi y ta drumi unda cu ta den porta di negoshinan. Ora cu e bin cierto negoshi nan no ke laga e drenta pasobra e ta e holor ke ta saka por ta e no ta baña etcetera y nan mester yud'é pafó algun hende ta yud'é hiba algo p'e etcetera e tambe tin ku kome e tambe tin ku biba. Mi pregunta ta si tin instancianan profesional pasobra semper bo ta tende ku tin instancianan profesional na Aruba ku ta handle ku tur tipo di problema di departamento di asunto social etcetera si tin un manera ku por yuda e persona aki i dun'é un mihó kalidat di bida. Pasobra tur dia e ta drumi riba kaya. E ta drumi tambe den porta di Wilhelmina Kankerfonds. Tambe nos a sa mir'é asta tin biaha ora ku e ta yega einan aparentemente e ta si tur dia bo ta haye einan. Tur dia e ta laga sushi tras anto e ora ei bo bai reklam'é e ta rabia tambe. I ta kumsa insultá i ofendé asta mama di esnan ku ta hala su orea pa nan por drenta i bis'é hala pa nan por drenta ofisina pa nan por traha. Nos mes tabata ten un biaha, nan ta yama polis p'e. I awor ki ta na DVG tambe bo ta hei drumí. Ayera mi a pasa, esaki ta esaki ta trahadónan di DVG ta mand'é pa nos, e imágennan ku nos a mustra ta trahadónan di DVG ta mand'é pa nos si nos por manda un mensahe pa wak kon e koki por yega Na kualke instansia. Ayera mes mi a pasa einan, mi a mir'é ta huma su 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 beis einan den porta di DVG. Kaminda tin e tèntnan einan poní pa hendenan ku ta bin atendé ku sierto dokumentonan. I e ta sinta eibou ku tur su konan habrí, su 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 kere konan ke ta kome ta laga nan atras tambe mounan. I e no ta laga e lugar limpi tampoko. Pero mi ta kere mester tin un instansia ku por kecha e persona aki. E tin problema ku adikshon i e tin problema ku su salud tambe. Mi ta spera ku e no ta un hende ku ta hòrta, ya. E ta yega asina na su kosnan, mi ta kere hende ta yud'é ku algu pa e kome, etsetera. Ningun hende kier e malu. Pero si e mester di yudansa. So kon ku bai bin na sierto momento e ta fastioso pa tur dia bo tin ku bidi e hala, bo tin ku yama polis pa e hala, e ta laga e lugar sushi atras, etcetera. Kisas ku un yudansa profeshonal e lo por komprondé i e lo por kambia su estilo di bida ku e tin aktualmente riba kaya. Ban wak te kon leu esaki por yega. Na Blenchistraat e problema no tin solushon. Bisiñanan mester biba ku awa sushi di riolering ku ta sali riba kaya. Awor ku asta e awa a bira bèrdè, esei ke men ke tin basta dia ku e awa ta sali i ta keda ariba kamindanan públiko den e área di Blenchistraat. Esaki ta imágennan ku nos por mustra bo for di Blenchistraat. Imágennan di awe esaki ta, imágennan di awe. Nos ta mustra bo pa bo mes por mira kiko ta e situashon ku e problemanan di riolering ku tin den besindario. Problema di riolering ta hopi grandi na Aruba. Un ta kinan so. Trempan tambe mi a pasa na altura di Kamai, banda di e apartamentonan ku tin Kamai pabou di Kas di Pueblo. Anto einan tambe meun situashon. Awa sushi ta sali for di riolering bin ariba Plama riba kaminda. For di momento ku mi pasa den e plas di awa aki bo ta sinti e holor stinki mesora ta penetrá den bo outo via bo sistema di airco. Ni ku bo tin e sistema ku ta drai solamente loke tin friu paden, asina mes e ta traga parti dje holó i ta push'é den kabina di bo outo. Ke men einan tambe nos tin un problema sin solushon pa hopi tempo kaba. Awa fis, awa stinki, nos sistema di rioler na Aruba ta na wèrki. pa algun aña kaba i nos no sa ku ta bai tin un solushon pronto pasobra ainda e lugá tin ku bira unu NV òf ku nan ta bai nan ta bai privatisá e sistema di awa di riolering na Aruba i ainda mester buska ekiponan nobo. Mester bai check unda e placa ta, mi no sa si e placa ta ei caba, prome cu yega na un solucion pa e problema aki tin. Mientras tanto tur dia tin awa sushi sin cu ta pasa e proceso ta drenta bo bali plas cu despues hasta por end up na lama. Aparentemente awor aki nan ta coge awa aki pa nan no sak'é mand'é via Eagle Beach, nan ta koh'é mand'é ariba un sistema ku nan tin i ta sak'é pa nort di Aruba, patras di Tierra del Sol, ta einan nan ta pasa bai ku e awa den tubo i mand'é den e, mi sa si nan ta yama algu di druif yama e área aki, nan ta yama e boka òf ta E tin un nòmber. Anto via e via e lugá aki e awa sushi aki ta drenta lamá. E na drenta lamá mas via Eagle Beach kaminda bo ta ta mir'é. Awor ki ta ta mand'é skondí pero parti patras ayá patras di Tierra del Sol via un via un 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 roi ku ta pasa ei trasnan. Esei ta mi sa si ta roi Roy Druif of ta kon yam'é, mi ta kere kualke hende ku tin konosementu por bisa mi, pero awor ki nan ta mand'é skondí Aruba, nan ta buska manera di mand'é skondí. E yama Saliña di Druif, ok, ke men esaki ta un reakshon ku mi ta yando di minister i ta Saliña di Druif, minister di medio ambiente. Saliña di Druif i ta einan ta mand'é awa brother, pero ta tur kaminda sistema di riolering ta un problema, pero ku mester bin un solushon urgente te kaso, pero kòrda bon. Nan tin ku bai privatisá promé, djei nan tin ku bai mand'é e e e e nan tin ku bai buska plaka, buska un planta pasobra e pla e awa ku ta pasa awor aki via e planta no ta wòrdu prosesá 100%. Ke men awa sushi ta denter bo bali plas i pa nan no saka e awa akinan kaminda tur hende ta mir'é nan ta mand'é. Ai atras awor ku ta sali a druif, manera e mandatario di medio ambiente ta bisando mi. Mi no sa, por ta e por manda mi un voice note i bisa mi kiko ta su opinion i lo mi pas'é. I kiko ta e solushon di gobièrnu, kon lihé e lo kana i lo mi pas'é. Pa nan hende skuch'é i wak ke gobièrnu ta hasiendo al respekto. Si minister por manda mi un voice note awor aki, un splikashon kompleto i komo minister di medio ambiente tambe, pasobra awor aki a djis Cambia e e luga y ta saca e awa pa nort y no pa bou aki ban di Eagle Beach y ban wak con lihe e coki lo worde soluciona pasobra e holo stinky ey ta un problema pa hopi hotel y negoshinan cu tin den becindario caminda turistanan ta yega cay sinta come den restaurant y nan mester bandona e luga sin cu nan a come pasobra nan no por sinta come den e holo desagradabel. E ta afectando nos economia. Afectando nos turismo y ta un situacion cu aparentemente planta ey no por draai e cantidad di awa y ainda Aruba nos falta hotelnan pa bin. Ke men ta bay tin si bo tin treshen kamber of cuatershen kamber di hotelnan cu ta bay bin y otro towernan cu ta bay wordo traha ainda cu ta inversionnan bunita den nos pais pa turismo pero nos nos por scucha den biaha ministernan di tur gobierno ta gaba Kon bon desaroyo turístiko ta bai, mas hotel, mas turista etcetera, pero no ta pensa un rato, nan ta pensa riba e riba esei so. Esei ta, por ehèmpel, un minister di turismo lo gaba su proyekto, pero e no ta pensa riba su infrastruktura, e no ta pensa riba e problemanan ku lo trese pa e otro ministernan ku ta pone un preshon riba nan pasobra e plantanan no por sigui drai. Imagina bo, bo ta bai haya tur dia mas awa di kushina ta bai ta bai afó, mas flushmento di baño, mas bañamento. E ora bo tin ku komprondé ku e sistema ku nos tin awor aki ta un sistema ku no por karga e problema aki mas. I probablemente gobièrnu lo ta trahando riba dje, nan ta bai privatisá e kos aki kompletamente, e lo bai tin un kosto pa esnan ku ta manda e awa sushi aki, pasobra bo tin un hotèl, bo ta gana plaka. Mi no tin kompanianan ku tambe ta chupa awa di pos, nan ta awo ke nan bashando e awa por nada, mi no sa si nan ta bai kobra nan, esei ta bira un problema sigur, probablemente un diskushon, nan ta bai protestá, nan no ta bai ta di akuerdo, pero asina tin hopi kos ta pasando na e momentonan aki ku mester di atenshon i esun di awa sushi aki, pasobra banda di mi mi a pasa den dje awe i no ta por mi biaha ke koki ta kousa un problema, banda di kamai, meskos tambe. banda di di Brentjestraat ku ya for di siman pasá m'a tresé, awe m'a manda imágennan fresku di e asuntu aki i pendiente pa wak kiko di pasa i si e mandatario lo ke duna un reakshon, nos por yam'é tambe e por bisa nos kon leu e koki ta kanando ariba e situashon di awa di riolering. Oké. Tambe esei ta na Brentjestraat, DOE por fabor. Ma mira bosnan ta bezig si awe ban di Kasi Pueblo, mi ta kere ta pa e problema ku tin ban di Kamai pa nort aya. Mi ta kere pa tur e awa sushi ku ta bini ariba hole masha stinki mi. Spera ku bosnan a solushon'é pa ora mi bai kas den atardinan aki ya mi ta wak ku solo kayente a seka e situashon aki. Esei ta un. Mientrastanto, tin preokupashon ketu bai di parti di diferente grupo den komunidat pa loke ta e asuntu di maneho di Saba. Minister e parlamentario Arthur Dowers resientemente a reakshoná di parti di Partido di Pueblo Urbano avp. El a bin dilanti pa vosiferá su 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 e E asuntu di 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 bejaardenhuis Saba i ta konsiderá ku Saba ta bon un atake formal di parti di gobièrnu. Hasta e ta menshoná tambe, Dowers ta menshoná spesífikamente di parti di minister Ursell Arends. Pa e parlamentario ta inkreibel ku tin un mandatario ku ta skohe pa bisa ku e kier haya maneho di kuido di nos grandinan pasobra e ta e persona ku ta bin ku e polítika nobo, miéntras ku e polítika nobo ei ta kaba ku tur Kos ku ta di bieunan. Awel, laga nos skucha Dowers mes duna su deklarashon ariba e preokupashon aki. Ora bo mira un minister, mi ta bay laga bosan skucha kiko e minister ke bisa nos den parlamento, e di ku nos tende no a kòrta supsidio di e institushon aki ku ta bisa ku e ta e no por kom rònt mas ku e plaka e ta risibí. Nan ta bringando pa haña rekonosementu pa e trabou ku nan ta hasi i segun e minister aki nan no a wòrdu a kòrtá nan supsidio. Awor e minister, behalve ku el a gaña parlamento, el a trese dokumentonan den parlamento pa misleid parlamento tambe pasobra e landsbesluitennan ku tin firmá entre e organisashonnan i ku gobièrnu e no a pone nan den den parlamento pa nos mira. I ora ku mi a bai hasi mi investigashon ta bin resultá ku e minister bisa no a kòrta supsidio. Pero ora ku bo mira den e landsbesluit di dos di binti binti, kaminda ku e minister mes ta bisa, den e final nan ta bisa e covid inkorting i nan ta bisa een van de maatregelen die genomen is betreft een 12,6 procent inkorting op de subsidies, waaronder de instellingen die gesubsidieerd worden ingevolge de subsidieverordening. Ik men den e e decreto gubernamental ku bo sa manda bisa nan kiko nan suma di subsidio ta, bo ta bisa nan ku bosnan a kòrta i mi manda esaki pa prensa ku bosnan a kòrta nan 12.6%. Ke men kon bo por bini den parlamento i bisa kendenan aki ta gaña ku bo no a kòrta nan 12.6%? E ta gaña riba e hendenan akinan. E ta bisando ku e hendenan aki ta hasi mal uso di fondonan públiko sin ku e tin un hustifikashon pa esaki. Awe meinta mi ta mira Rekenkamer na Hulanda ta bisa Ministerio di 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 Saludat Públiko na Hulanda ku nan ta desepshoná ku anan no tin nan administrashon, dus e administrashon di un Ministerio di Hustisia ku tin miyones i biyones di florin no ta na òrdu. Un departamento di gobièrnu awor abo ta eksistí i insistí ku un organisashon asina kinan mester tin tur kos na òrdu, siendo ku nos por kòrda mesun gobièrnu aki di Ursel Arends ku el a sostené tur e leinan ku nos mester a pasa den parlamento ku a bini dos, Tres aña despues kaminda nan a gasta plaka di pueblo, mal gastá plaka di pueblo, a bini. Anto kiko nan a bisa nos? Covid, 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 p'esei nan no por hasi nada. Pero e organisashon aki tambe a pasa bou di Covid. E organisashon aki tambe a sigui funshoná bou di Covid, pero e organisashon ki si bo ke trose nan nèk, pasobra nan mester tin tur kos up to date, siendo ku abo no ta tin nada up to date na momento ku Covid a pasa. Pero nan si, nan ta superman ku superwoman ta traha aki den ku nan mester tin tur tur kos up to date. Gaña nos den parlamento. P'esei despues ora ku nos a konfront'é ku e gañamentu, El a bin korigí. Pasobra ami no por kere ku un minister, bo ta minister di un institushon, bo ta bringando ku nan, na bo tin nan machete na nan garganta, pero bo no sa ni sikiera ku e hendenan aki ta paga awa koriente. Bo ta bin bisa den parlamento ku te hendenan aki no ta paga awa, no ta paga koriente, no ta paga nada, nos ta paga pa nan, anto despues ta resultá ku bo ta gaña i despues bo ta bira bisa, no, mi ta ta keme un so. No, gaña bo a gaña nos, pasobra bo ke krea un esfera pa bo lynch e hendenan ku ta traha duro pa e pais akinan hopi bia. Pa hopi tiki kompensashon bo ke lynch nan publikamente pasobra ku abo, segun bo komo politiko yong, politiko hoben, politiko moderno, abosnan tin e derecho, bosnan mag di masakrá hende, bosnan mag di abusá di hende i tur e mester keda ketu. E meneer aki a presteer pa bisa den parlamento i mi ta spera prensa tuma bon nota di esaki. Bo ta bin komo minister bin bisa mi ku pasobra e hendenan aki a usa hasi uso di nan derechonan fundamental ankrá den nos konstitushon i den tratado internashonal ku abo ta preshoná nan i ku bo ke kaba ku nan i bo no tin konfiansa den nan. Unda nos ta bibando? Aki ta Aruba òf Venezuela òf Rusia? Asina leu ku a ultimo bes mi a chèk ta Aruba nos ta. Nos no ta den un pais totalitario ku un organisashon no mag di bai prensa. E manera aki a presteer di bin bisa ku si, e organisashon aki ta muchu karu, nan ta kosta tantu miyon. Ta bèrdat, pero bo sa masha bon ku e organisashon no ta esun ku a duna e trahadónan ki e salarionan aki. E salarionan ku tin ántes tabata mará na salarionan ku ta wòrdu pagá den gobièrnu, despues bo ta tin CAOnan i e CAOnan aki ta garantisá ku hendenan aki nan mester kobra un sierto salario, ku nan mester kobra un vakantie-uitkering i ku esaki ta derechonan ankrá den lei. Keme abo no por eksigí awor aki nan pa bisa no, pasobra kiko un organisashon privá? Organisashon privá no tin niun di e obligashonnan ku e organisashon aki tin ku a wòrdu kreá i duná dor di gobièrnunan mes. Nta bo ke bin lastra e organisashon bisa ku si Bo ta kosta muchu plaka. Si bo ke bisa ku nan ta kosta muchu plaka, bo tin ku bai diskushon ei huntu ku nan. Pero bon, pa ta lastra nan riba kaya bisando ku ta kosta muchu plaka. Mi ta konkluí tambe ku e persona aki su intenshon lo ta pa desmantelá e forma di kuido ku nos konosé na momento aki, saña muchu karo, kita e parti di zòrg, anto por ta hasi ku e lugánan aki tur Bejaardenhuizen. Bejaardenhuizen, si bo ke pone bou di dje ta prima, pero e verpleeghuiszorg ta wòrdu brinda akinan nunka mester a wòrdu saká fi volksgezondheid, pasobra despues di aña ke ta ta gewoon un parti di sociale zaken, el a bai bai volksgezondheid, kaminda ke mester ta, pasobra e nan e dunadó di kuidonan ta, e nan eksperto i profeshonalnan ta, anto bo a bin kit'é pone bou di bo pa bo neglish'é, pa bo maltratá e hendenan i pa bo humiyá i fulminá kontra e hendenan. Esei ta parlamentario Arthur Dowers di fraccion berde di avp comentando ariba e situacion di Saba, e problemanan cu tin n'e momentonan aki. Mientras tanto esei no ta e uniconan cu ta preocupa y cu den e caso aki ta treciendo y vociferando e dolornan cu tin pa cu maneho di nos grandinan. Tambe Ivo Valdez ku ta e presidente di opa tambe a vosiferá parti di su preokupashon. Organisashon Penshonado Públiko Arubano, opa, ta preokupá ku e situashon pa e grandinan i ta papia ku ta yuda e grandinan i ku ta sentral pero no ta haya trato meresí. Ta para supsidio di un instansia pa hende grandi ku mester di e kuido ku nan no ta haya na kas. Ivo Valdez, presidente di opa, a indiká ku awor tin un departamento ku ta e telefòn pa adulto mayor. E adulto mayor ta yama e number i bisa su preokupashon, pero e pregunta ta bin dilanti ta kon a yud'é. Dor di skuch'é, asina ta yuda e grandi, di otro banda ta stòp supsidio di un instansia asina grandi pa malesa króniko. E hendenan ku ta den instansia aki ta pasobra nan no por haya kuido na kas. Awèl, laga nos skucha un rato e Ivo Valdez, presidente di opa mes ta expresa su mes ariba e trato di nos grandinan y maneho di Saba. Bo ta lanta un departamento caminda awor ke tin telefon pa adulto mayor. E adulto mayor ta yama, e ta bisa su preocupacion ke kone. Con bo yud'é? Scuchande? Asina bo ta yuda e grandi? Anto di otro banda bo ta stop cu subsidio di un instancia asina importante pa malesanan cronico pasobra e hendenan cu ta den ta hendenan cu no por haya mantelzorg na cas. Anto e instancia mester di placa pa haya duna e pashent un kuido di kalidat. Bo no por bin ku e atrobe struikelblokken pa stroba e instansia di traha. Anto si bo ta bisa ku e grandi ta sentral, pasobra nos ta hende ainda ku nos ta forma parti di e generashon di hende ta sentral, anto di ki forma bo ta trata nos? Pasobra bo no ta respetá nos, bo no ta duna nos e dignidat, e dignidat ku nos meresé, anto bo ta bin ku e tipo di eksigensianan aki. Anto, e sosiale vangnet ku nos a papia di dje, tambe nos a bin kuné dilanti. Bo sa ki mi a tende? Ku tin 100.000, tabatin 100.000 disponibel pa ayudo sosial, anto e plaka a kaba. Mi ke have a heart, man. A? Di ki tempu nos ta papiando? Di djes òf 20 aña pasá? E kantidat di hendenan grandi ku sosialmente mester ayudo a bira hopi mas grandi. Bo por keda mantené e mesun suma riba e presupuesto. Anto einan mi ta bisa ku Aruba lamentablemente no ta produsí lider, pasobra lider tin vishon pa futuro, pa generashonnan adelantá. Anos no, anos tin polítiko ku ta solamente pensa riba e kuatro añanan ku nan ta den gobernashon. Anto no por sigui asina, nos no por sigui di e forma aki. Nos debe no a baha, kada be tin debe, anto ten ke debe ta asina haltu i no ta resta plaka pa e e partinan sosial. Tin biaha nan ta rabia ku mi lokual mi ta trese dilanti, pero papiadó di bèrdat nunka ta haya stul pa sinta riba, pasobra nan no ke tende e bèrdat. Tin plaka si pa malgastá, pa keiro, pa tur e kone, pero no pa yuda e esnan ku tin nesesidat. Anto nos ta fadá pasobra kada reunion ku nos bai ku e gobernantenan ta e mesun storia nos ta tende, puru bla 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 i nada di echo. Dus a bira tempu pa kos kuminsá kambia aki riba i mi ta spera ku e hendenan lanta fe soña aki riba. Si bin un elekshon nobo, papia ku bo e persona ku bo ta kere ku lo yuda bo, papia kuné, puntr'é i splik'é kon felis bo ta riba bo bo lugá aki. Bo a tende kiko nos amigo Ivo Valdez, presidente di opa, a bisa? Ora nan bin bati na bo porta pidiu bo voto, papia ku nan seriamente. Bisa nan kiko ta kiko i bisa nan si nan faya, bo ta sali afó ekspresá bo mes públikamente kontra nan tambe. Pasobra e nos penshonadonan ta sinti un dolor grandi e trato ku nan ta hayando na e momentonan aki. Asina mes opa a manda un mensahe pa Minister Ursell Arns. E di habri wowo pa kaba. Esei ta loke presidente di Organisashon di Penshonadonan Públiko Arubano, opa, ku a reuní ku Minister Ursell Arns relashoná ku nos grandinan. E minister responsabel pa kartera di adulto mayor i komo tal tabata na mesa ku opa. Laga nos skucha un tiki mas di Ivo Valdez, presidente di opa. E reunion aki tin di aber ku un karta ku opa a manda dia diesshete di aprel pa Minister di Ouderenzorg en konekshon ku e preokupashonnan ku ta eksistí bou di e penshonadonan i nos grandinan. E ora nos a yega e minister a hasi manera un reklamo ku media a haña e karta. Promé ku e mes a haye. Awor, mi ta kòrda promé tabata serka mi e simai, anto e karta a bai djaluna pa minister, anto nos tabata ta kinan djaranson si mi no ta hera ota djaweps. Awor mi a bisa minister, nos a depositá e karta na bed, Bureau Interne Diensten, anto fe djaluna mainta, opa no por yuda ku e no haye karta. Dus, i anos ta traha, nos no ta warda. Dus, si nan mester reklamá, nan tin bai reklamá bit i no opa. Dus, e, e, i nan kaba a bin manera un, bon, nos ta kustumá ku e reklamonan, pasobra nos tambe ta reklamá hopi, pero loke nos a trese dilanti den e reunion ta, por ehèmpel, E kantidat di adultonan mayó ku ta kresiendo i nan ta pasando trabou. Nos ta trese dilanti tambe e asuntu di ouderenraad. Te ainda e no keda instituí. Kada bes ku mi trese dilanti, si e ministerio beschikking ta kla. E no mester bira un ministerio beschikking, e mester ta un landsbesluit. Pero si e ministerio beschikking ta kla, unda e ta? Awe mainta atrobe m'a bolbe haya yamada di un otro penshonado. Figura bo, normalmente ta penshonado ku ta kobra nan AOV, dus di SVB, pero awoki nan te asta penshonadonan di opa ta yama. Anto mi ta bisa, ki dia nos gobièrnu ta habri wowo pa e problemanan ku tin aki riba relashoná ku nos grandinan? Pasobra nos tur ta vota pa un kambio den gobernashon, pero un kambio pa mihó, no un kambio pa pa hisa belasting, pa baha entrada, pa bo mes tin ku paga pa bo remedinan. Dus tur e hendenan ta preokupá pasobra nan entrada no ta yega fin di luna. Awor, mainta ora mi drenta mi outo, mi ta wak riba e number di mi outo ta poni One Happy Island. Berdad nos ta One Happy Island? Nos tin un realidad amargo riba e isla aki cu mi no sa ta sera nan ta sera nan wowo of nan no ke wak e. Pakico? Pasobra entrada di hopi trahador y pensionado no ta yega pa cubri cu e gastonan di un luna. Ta hisa belasting. En bes di ahusta bo salario, gobierno ta baha bo salario. Pobresa ta sobresalí den e nos pais. Pueblo tin, pueblo ta sinti hamber. Bida ta hopi caro. Awor te hasta e mayornan tin cu paga mas schoolgeld pa nan yiu bai school. Unda nos ta bai cu tur e cona aki? Anto, mientras tanto, gobierno no ta baha su gastonan. Gobernante ta haci algo castigabel, parlamento ta core yama reunion, ta exoner'é. Anto pueblo tin cu paga pa e consecuencianan ey. Anto, riba dje, e solucion cu nan ta bin cune di traha mas hotel, tin un impacto social enorme riba nos pais. Ainda tin hopi hotel ku no habri. Di unda nan ta bin ku e trahadónan? Anto ki efekto lo bai tin riba infrastruktura di Aruba kompleto? Nos kareteranan, nos skolnan, nos medische zorg, tur e kos ei. Anto mi ta bisa, karamba, te ki dia nos ta, nos desde Status Aparte nos a kere ku nos ta bai dilanti. Bèrdat, nos a disidí pa nos mes. Kiko nos a logra? Un debe riba nos kabes. Un debe ku, por ehèmpel, un mucha mes ku tine no tin arte ni parti. Anto, t'esei ta e e bienestar ku nos kier pa e isla aki? Te ki dia nos ta sigui asina aki? Anto e nos hendenan mester kumsa habri wowo i bisa, Karamba, ta basta awo. No por sigui di e forma aki. Ami ta hasi mi best trese kon aki dilanti pa purba habri wowo di nos poblashon i vooral pa nos gobernantenan tene kuenta ku nos penshonadonan. Ta palabranan di Ivo Valdez, presidente di opa. Durante un deklarashon nos tin algun tema mas di interes ku tambe opa keda trese dilanti. Nos penshonadonan ta preokupá. I nos tei pa skucha nan i trese nan preokupashon dilanti. Mi ta spera tambe ku via nos kanalnan e gobernantenan ku ta kana buska voto tur kaminda tambe skucha e dolor di nos grandinan i e organisashon di penshonado ku tin aki na Aruba. Prome ku mi bai kontinuá ku mas informashon mi kier rekordá bo esnan ku ta traha tambe riba kaminda hopi reakshon nos ta yando na Santa Marta. Tambe nan ta pidi esnan bani Santa Marta tres A. Santa Marta tres A. Bai ariba, nan ta bisa mi, kaminda di tera, kaminda ta yen di buraku. Nan ta pidi esnan ku ta instansia konserní ku ekiponan di drecha kaminda, kaminda di santu, nan tin ekiponan pisá, nan ta bai nan, por fabor, nan ta pidi. Nan ta ban di Santa Marta tres A bai ariba, kaminda di tera, si por dreché, kaminda ta yen di buraku. Ta un petishon di nos siudadanonan. Tambe na Sabaneta, na Sabaneta e kaminda ku ta bai pa Yara, mi bisa bo mesora presis, dilanti Sabaneta 37, direkshon pa Yara Complex. Dilanti Sabaneta 37, direkshon pa Yara Complex, tin un petishon di parti di abitantenan i outomobilistanan ku ta pidi pa por fabor tapa e buraku aki tambe. Ya, nos amigunan di Day Away, manera mi a bisa bo kaba, e departamento aki ta yega mesora i. nan ta atendé i tapa tur e burakunan ku tin. I manera mi a bisa tambe, nan no tin wowo pa tei tur kaminda unda tur tin buraku. Ta p'esei mes, danki na e pueblo, nos ta manda e potrètnan. So mi ta pidi nan mesora. Ora nan mand'é pa mi, mi ta bisa nan adrès, e área i e potrèt di e buraku. I nan ta manda e potrèt di e buraku, nan ta manda e perseel ku tin dilanti dje buraku i asina mas fásil nos amigunan di DOA ta yega. Esaki ta banda di Sabaneta 37, kaminda pa Yara, Complex, buraku meimei kaminda i ta pidi nos personal di DOA ku ta atendé ku e problemanan aki pa por fabor fix e mesora pa nan kibra outo sigui bati den buraku bru bru i kibra bo outo poko poko. Ta petishon di pueblo i nos ta kumpli ku nele tambe. Aruba atende! Wendy's awor aki tin su breakfast menu. Ya foi mainta caba ora bo lanta asina aki cu bo ta cla pa bay trabao bo por pasa drive thru busca bo desayuno na Wendy's. Anto nos tin representante di Wendy's awe den studio pa asina duna algun informacion ariba e menu, e breakfast menu, kiko ta, kiko ta contene I asina bo tambe por pasa mainta fo'i trempan i e ta bisa nos tambe for di ki ora kaba e breakfast ta available i te ki ora e ta available tambe na Wendy's. Nos kolega Elizabeth Guanipa ta bai ku un otro pèchi, pèchi di representante di Wendy's ta bai konta nos un tiki ariba esaki. Elizabeth un felis merdia, kon bai? Bon siman. Masha danki Nelson, felis siman pa bo tambe y pa tur e siguidornan. Masha danki pa e espacio, en berdad nos ker a habri e siman aki cu algun informacion over di e desayuno di Wendy's, e menu cu ya ta existente caba, sin embargo nos a sinti cu nos mester por pone duna un splicacion di Cuanto, con, con amplio e ta y cuanto item tin den dje y cu tin un variacion asina grandi cu tin algo pa tur hende su smak. Ta asina cu si bo no tabata sa, e menu di desayuno di Wendy's ta consisti di nuebe diferente combo variando entre sandwich of croissant of pancakes y tambe te hasta tin e e Favoritonan tradicional tipico di Aruba manera un kroket, un pastechi. Tambe bo tin diferente opcion pa locual ta trata bebida. Bo tin e koffie of e orange juice cu ta bin cu e diferente combonan, pero si bo no ta desea di bebe esaki, bo por cambi'e pa sea un limonada, un strawberry lemonade, awa of tambe un te cayente. Kemen, e desayuno di Wendy's ya caba ta obtenibel for di shetor di mainta te cu djesunor di mainta. Tur dia di siman i na e sinku diferente restorantnan di Wendy's riba nos isla ku ta Curaca Bay, Santa Cruz, Boulevard, Palm Beach i tambe Tanki Leendert. Tambe lokual ku nos ta ta kier a remarká ta ku e kòfi di ku ta bin ku e diferente kombo i den e menú di desayuno di Wendy's ta nada mas i nada ménos ku un kòfi 100% kolombiano di marka Juan Valdez. Ke men pa esnan ku ta konosedó di kòfi sa ku e ta bai ta un kòfi di bon kalidat, bo ta haña traha fresku tur mainta, meskos ku tur e kumindanan i ta kumindanan ku ta bai for di diferente porshon, si bo ta un persona ku un apetit un poko chikito, si bo ta un persona ku un apetit mas grandi, pero e ta ideal pa tur esnan ku sea ku bo ta bahando di warda e ora ei, pasobra esei tambe bo tin spit, esnan ku ta baha for di warda di di hotel i kasino kier pasa kumpra algo, pero tambe esnan ku ta bayendo skol òf esnan ku ta bayendo trabou por pasa kumpra lihé lihé pasobra manera nos sa e drive thru di Wendy's ta asina ki bo ta haya bo kuminda di biaha. Anto bo ta yega skol òf trabou na ora i hera bo ta yega ku algu pa e kolega òf e kompañero di klas tambe por disfrutá di dje. Hopi nice mes. Awel, nos a keda pendiente pa bosnan i i i pa e menu. Bo sa kiko ta kampion? E servisio. Sigur ke si. Tremendo servisio di I e ta Wendy's bai ta keda drive-thru. asina tambe. E servisio di drive-thru di Wendy's ta vap vap e ta bai. E ta bai hopi lihé. Mi ta kontentu si Pero ku esei. algo ku tambe ta un favorito di e desayuno di Wendy's ta e breakfast potatoes. Osea ta un batata diferente di esun ku bo ta haya E ta baked normal. potato normal. E ta e wedges, e ta mas grandi, e tin un otro seasoning kuné, pero e ta hopi hopi gustá mes. Tambe for mainta den pan bo ta haya bo bo batata spesial ku bo kome na Wendy's. Eksaktamente. Awel, danki pa tei i éksito i pueblo. Manera bo mes por mira, Wendy's ta un di e fast food tan hopi gustá. Y un servicio tremendo, ta bay hopi lihé. Si bo mes bai un dia, bo mes ta bai ripará, bo ta mira kon e ta, mi ta saka bo imágennan, bo a haya gana, bo ta, awor ke bo ta bai haya breakfast si, pero Mañan mainta. Mañan mainta si, trempan bo por bai, wak kon e ta bin ku su kòfi, ku su kumindanan dushi den dje, den su bòks, pa asina bo bai saboriá. I den e dianan ku ta bin, no awe, pero den e dianan ku ta bin, nos ta bai Nos no a rifa. mimba mashí. Nos tin premio pa e siguidornan di Enfoke. Juist, ke men nan tin regalo ku nan a laga tras pa nos siguidornan, pero no awe. Ya no awe. Ora mi bek, mi tin un par di trip, trip no, trabou pa bai hasi, anto ora mi yega bek, mi ta bin ku yen di premio i esaki ta parti di e premionan ku ta bai tin den Enfoke ku bintikuater ora, trempan, etcetera. Ora ku nos tin nos notisiero. Si mi mag di a rekordá tur e siguidornan di Enfoke pa bira miembro di e Loyalty Program di Wendy's si bo no ta un miembro kaba. Esaki ta masha fásil pasobra bo ta bai ariba e website di Wendy's ku ta www.wendysaruba.aw. Bo ta bai riba e tab di Loyalty Program, bo ta hinka bo nòmber, fam i bo number di telefòn i ya kaba bo bira miembro. Gemen kada bes ku bo ta pasa na nos drive-thru òf bo ta kome den un di nos restaurant, Bo ta hasi bo pedido, bo ta duna bo number di telefon i bo ta kuminsá akumulá punto. Esnan ku ta miembro por partisipá ainda den e kampaña di Wendy's pa ku e dos voucher di 3000 florin pa bo biaha unda ku bo ta deseá ora bo ta kumpra e Chimichurri Cheeseburger Combo huntu ku e Coke Zero. Marka bo nòmber i number di telefon patras di e resibo i deposit'é den e restorantnan pasobra den dia diesinku di yüli ta bai tin dos ganador kada un di 3000 florin. Hopi bon. Well, bo tambe por ta ganador. Ke men come Wendy's y gana voucher di 3000 lel bo bay biaha caminda cu bo kier. Ya? Danki Elisabeth. Danki Bon na siman bo. pa abo. Tur cos bon. Igualmente, tur cos bon. Danki. Esey ta Elisabeth Guanipa papiando cu nos aki den studionan di Headlines Group, Enfoke y treciendo informacion riba asunto di Wendy's. Shownan, bo bay campeon awor aki bo ta haya bo pisca cora di plato. Ey, Piská kòrá pasobra ayera, ayera e pirata blou a sali i na waf di Rancho nan a bin bèk mainta trempan promé ku solo sali. E pirata blou, mira nan ei, mira mi amigo Rudy Kelly ku Chipiao, nan a drenta ku piská, anto piská fresko, mira nan aki, nan a bin ku chicheibi. Bo por haye na mochi of hente na kampion fresco fresco kla pa hasa. Nan a bin trempan tambe ku piská kòrá e rondo kòrá. Nan a bin ku juk yen yen juk i mei nan a bin kuné di piská kòrá fresco piská di plato ku hendenan ta gusta. Wèl na kampion bo ta haye skamá habrí pero bo tin ku probechá pasobra e ta bai manera pan kayente manera tin hende ta eme wera di ku mi a bai ku kuater sako ke men abo tambe bo kier Bin trempan buska bo sako ku piská kòrá di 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 plato. Bin buska bo checheibi fresco, bo ta e hent'é òf kòrtá. Tur esei. Mochi di mulato tambe tin. Mochi di mulato. Mira e mochinan aki, ha. Kos bon pa bo hasa saboriá bo. Tambe bo ta e bo filet. Filet di tuna. Nos tine pa bo na Kampion bo filet di Tuna na kampion bo ta haye tambe na di weso puro tuna steak tur esey kampion tin pa bo y bo chicheibi tambe tin poko pikuda no tin hopi pikuda a mira bo ta tin kuater sako di pikuda so tin algun sako di mulato bo ta haya e piska kora di plato si no a kaba kaba bai buska pasobra ta bai mane pan kayente bo ta haya chicheibi hente y bo ta haya bo chicheibi na mochi bo siboyo pika den su bòter nèchi asina ki bo banana pa bo hasa hopi bunita mes i tambe bo pandushi ku bo drigidèk anto mainta bo ta haya bo pastechi bo krokèt bo hamburger i bo hamanek esei ta na kampion bin buska di bo tren pan bai buska bo piská kòrá di plato pasobra esun ku bin promé ta haya su piská ku e kier i ku tin e momento ei fresko fresko. Sonan Cool Squad ta keda na San Nicolas. Tene ki no move pasobra mi tin algun propaganda y ora mi caba aki mi tin noticianan cayente ta sigui drenta pasobra cos ta maneha nan ta rabia cu gobierno y maneho di gobierno mi no sa ki ta pasando shownan hasta tin un minister mes ta cuestionando algun cos den e dianan aki. Pero laga mi bai sigui mesora unda mi kier acorda bo riba Cool Squad cu ta keda na Weg Cerro Preto number nuebe, sinku ocho tres, seis tres seis shete. Yama nan libremente, nan ta keda na San Nicolas y nan ta bin. Trece airco cu bo kier, nan ta keda Wester Preto number nuebe, nan ta bin deliver e airco, nan ta bende pieza pa airco, pieza pa dryer, pieza pa wasmachine, tur esey, nos tin pieza pa stof, bin saca nos aya na Cool Squad na San Nicolas. Mescos mi kier acorda bo tambe ariba Candle Oil, e miho azeta, e azeta boter cora tapa preto pa transmission di auto, pa motor di auto, pa tur esaki nos tin bo azeta Candle Oil. Bishita nos, nos ta warda ariba bo pa bende bo bo boter di azeta di Candle. Aruba tambe, Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Kumpra bo katochi di dos, tres i kuater sifra kaminda bo ta mira e logo di Bekwin Lottery. Ecotec tin bo servisio di baki sushi. Sí, bo baki sushi i tambe baki sushi pa bo negoshi i pa bo kas. Hasi uso di servisio di Ecotec i tene pueblo kontento. Taco Bell tambe ta warda riba bo. Taco Bell ta keda na Santa Cruz cu su drive-thru totalmente renoba, cushina renoba, restaurant renoba, nobo nobo pa bo sinta trankil y saboria bo taco. E bo bo Fiesta Fry Supreme, bo chalupa. Tambe na Taco Bell bo ta haya bo ta haya Taco Bell patras di corte na Kinikini Building y bo ta haye ariba Sasaki. E fast food di mas barata na Aruba y esun mas gusta. Autocar tin bo autonan di coriente. Nos por bende bo un auto di coriente pa bo cas, pa bo famia, pa bo trabou. Pa usa komo karga, pa usa tur esei, outonan di koriente. Bin, nos ta sera e deal pa bo mesora, nos ta seal e deal pa bo. Pasa bishita nos trankil aya na Alto Car ku ta bende taira i bateria pa outo tambe. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control ku tin nan kiosko tambe na Dakota. Nan tine na Dakota, Kaya Milio Cruz, ta final di Milio Cruz pariba ya na man drechi bo ta haya Primito i nan tin nan servisio di kaba ku insekto i tambe insektisidanan ku abo mes por usa na nan kiosko. 588 4000 Ta e nomber di telefon. E restaurantan di Wine and Dine ta habrí pa sirbi e pueblo di Aruba ku kumindanan i momentunan dushi. I esei ta na Arowak ku ta keda bo ta haya e Salt and Pepper, Fishes and More. Bo por bai tambe na Hadicurari i tambe na Mumba sinta kome trankil bo desayuno, bo lunch, bo dinner i poko ambiente tambe ku tin e banda meimei di turistanan. Of tambe na playa bo ta haya Que Pasa un tremendo restaurant of bo ta haya tambe Surfside Beach Bar ku ta un lugar ku bo por pasa rato dushi kanti awa, saboria un bon kuminda, dal un drinks, un cocktail i tambe Café de Plaza ku ta un dushi lugar pa kome. Pasa bishita nan, nan ta warda ariba bo. Dental Solution ta warda riba bo. Dental Solution ta kaminda ku bo por hasi bo drecha bo djentenan, pone un implante, un korona, etsetera, etsetera. Bishita nos ta peda plat, nos ta na bo e sonrisa ku abo meresé, nos ta diseñá bo sonrisa pa bo, nos ta hasi bo djentenan limpi, hasi bo djentenan blanko, tur esei ta parti di e servisio ku nos por duna bo na Dental Solution. Bo por selebrá ketu bai e luna aki ku ta luna di mama. Anto e ora ei mi kier akordá bo ku Airtec tin airconan na bon preis. Ainda bo por kumpra un airco i regalá mama. Nan ta habrí di djaluna pa djabièrna di ocho pa diesdos, un pa sinku, djasabra di ocho pa diesdos. Bo por yama Airtec na Curiestraat dos na sinku ocho tres, nuebe nuebe, kuater kuater. Of WhatsApp nan 592 25 40 y nan ta bin delivery airco pa bo anto ora nos delivery bo ta paga cash of bo ta swipe. Mescos mi kier a bisa bo cu ta bay tin un competencia di bolas criollas dia dos, tres y cuater di juni. Categoria, cabayero, damas y tambe juvenil. Bo por yama nan awo shete cuarenta diescinco binticinco, shete cuarenta diescinco binticinco. E juvenil la inscripcion ta gratis, e otro teamnan cincuenta forin pa team. Apex tin e cement di mas fresco y miho pa bo trabounan di construccion. Bay na Apex bo ta haya bo cement, bo por pone na palet of na saco e cantidad cu bo ta desea. Tambe Apex tin santo pa basha, santo pa pleister, bloki, pavers etc. Etc. Post Aruba NV awor ki tin un servisio di kurir, servisio di bode, tambe entrega di invitashon, tur e trabounan aki korporativo, corporate service, kaminda ku bo por yama awor 592 08 04 i hasi uso di servisio korporativo. Island Finance tambe ta ei pa bo. Island Finance ta na bo un loan. Si bo mester un loan pa asina bo hasi bo soñonan bira realidat, pa bo bai biaha, pa bo traha un beibou na kas, etc. Bai Island Finance i nan ta ei pa bo. Gloria ta kaminda ku abo por pasa momentonan hopi dushi ku famia. Por ehèmpel awe mi plan ta pa bai ku mi kasá pa nos bai wak sine. Sí, nos bai wak sine awe na Gloria. Un ratu dushi, saboreá algu di kome, sinta rustig den e stulnan i gosa di un di e mihó movienan ku tin. I ta na Gloria bo ta hasi esaki. Un ambiente di famia, un ambiente di pareha, un ambiente ku bo yunan. Un ambiente ku bo amistatnan. I bo por kome tambe na PF Chang, na Sizzle, tambe bo por kome na Olive Garden, mainta traen pan, bo kòfi te nan, tin un sekshon habrí ku mesa kaminda bo por hasi un enkuentro nan, sinta trankil, traha ku bo laptop, tin wifi, tin e stay and play, e muchanan tambe bo bin hunga. Tin ice cream, tin pizza pizza, tin let us eat, un lugar dushi pa bo bishita, den un ambiente di famia, ambiente cu amistadnan. Esey ta Gloria, ban topa na Gloria. Aruba tambe, mi kier recorda bo riba un seis sinku cu ta e number di forense, si bo ta envolvi den un accidente, yama un seis sinku, e number aki bo tin cu yama pa nan documenta e accidente pa ora bo yega na bo seguro, Tur informashon ta ei kaba. Smart System Security tin bo alarma, tin bo kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon. Yama nan awe i nos tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora si bo mester di yudansa. A to Z Roof and Home Restorations, 741 48 dies ta e number di telefon di A to Z, 741 48 dies. Yama nan pa nan bin atende ku bo problema di dak di kas i di negoshi. Nos ta kita dak, pone dak, traha dak, drecha dak, tur kos ku tin di aber ku dak i tur tipo di dak. Atco Heavy Equipment ta ei pa bo. Atco Heavy Equipment ta corda bo cu nan tin equiponan pisa pa move un container di un lugar pa otro, pa lanta un equipo algo pisa pone un otro caminda. Tambe Atco Heavy Equipment por yuda bo cu equiponan pa rosa tereno, basha edificio abou, tur esey ta parti di e servicio. Sit on this di Office Systems, caminda cu bo por haya e stoel perfecto pa cuida bo lomba. No sinta den cualke stoel, sinta den un stoel di Sit on this di Office Systems y garantisa cu pa añanan largo bo por keda trankil cu bo lomba sin cu bo ta sufri cualke dolor den futuro. Pasobra bo ta sinta den un bon stoel di Office System di Sit on this. Tambe Nan tin un tremendo servisio, amabilidat i tur loke bo mester pa bo ofisina, pa bo servisionan òf duna lès den klas etsetera, nan tin e materialnan ku bo tin mester. CarQuest ta kaminda ku bo por kumpra loke bo mester pa bo outo, tapijt, tapi wiel, wiper, pito, bombiyo, azeta, oil filter, fuel filter, Air filter y piesanan pa bo auto subi caminda bek cu na Aruba bo no por haya, nos ta order e pa bo. Esey ta CarQuest su servicio. Fast Ticketing Branch tambe ta ey pa bo cu e benta di ticket pa bo bay biaha. Bo mester biaha, bo mester un ticket pa bo biaha, awel e ora ey Fast Ticketing Branch ta yuda bo cu e ticket pa bo bay haci bo biahe sin ningun problema. Tambe nan tin na mes un avion di fast ku ta hiba karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru i tambe dokumento. 5880640 ta e number di telefon. Blossoms ta habrí di sinkor pa diesor pa bo bin kome hopi dushi mes. Nos ta kushiná bo dilanti, nos ta traha dushi kuminda, bo ta parti di kushinamentu na mesa di tepiyaki. Hopi un hopi dushi mesa e kuminda ta i nan ta entretené bo tambe na mesa. Pasa prèt. P'esei bishita Blossoms. Sinku or pa dies or nan ta habri. 586 3388. Eco Gas! Tin bo bòter di gas chikito. Nan ta situá na Tanki Flip. Pasa na e drive-thru, bo no mester ni bafa e outo. Na bentana bo ta paga, anto ora bo kaba, bo ta paga mi paga, bo ta bai patras, nan mes ta saka e bòter bashí di bo, pone un bòter yen limpi pa bo bai kuné. Esei ta Eco Gas ku su servisio. Brazil Taekwondo Stichting ta organisa un Cas Bon Taekwondo Cup. Esaki ta dia 27 di mei, djasabra awo. El ta bai ta na Centro di Bario Brazil, nuebe or di mainta. Entrada pa mucha y pa hende grandi, dies florin pa mucha bou diesdos y riba diesdos aña diescinco florin. Hiba bo yu pa e wak e deporte aki. E ta un bon deporte, e ta un self defense pa bo yu, e por mir'é, e por gust'é i ademas e kompetensia aki ta pa pa e ta un qualifying e ta pa bo kualifiká pa otro kompetensianan final ku ta bai bin tambe na Aruba, internashonal, kompetensia internashonal. Asina ta, bo ta reservá e fecha, nuebe or di mainta, Centro di Bario Brazil, e kompetensia ta bai ta djasabra awo. Atrobe, pasa kampion, buska bo sako ku piská kòrá, nan ta warda bo, nan ta warda riba bo, pasa buska di bo. I Ultimate Landscaping tambe ta habrí den siman i asta den wikènt pa asina abo buska bo pòchi mata bunita, grandi, chikito, mediano, rondó, largo. Pa bo pone bo matanan nechi den bo veranda, den bo kas, den bo ofisina. I nan matanan tambe t'ei pa bo, vitamina pa mata, tur kos nan tin pa bo aya na Ultimate Landscaping na Nijhofstraat, ku ta habrí pa duna e servisio na e pueblo di Aruba. Laga mi kontinuá ku mas informashon. Na Potreroweg na Dakota tin hopi keho di sushedat ku ainda instansianan no a lanta. Nos ta manda un petishon spesial na nos amigunan Cheki potret pa mi ruman di di Bureau City Inspector ku ta un departamento ku ta kai bou di Minister Ursel Arends i e departamento aki tin un sosten 100% di e mandatario i nan ta hasiendo un tremendo trabou. Laga nos manda esaki por fabor amigunan di Bureau City Inspector e kos aki ta un molester i ta un preokupashon pa e habitantenan di Potreroweg. Pasa un rato, tira un bista ku boso patruye, wak kon pa yuda e hendenan aki pasobra nan kier un solushon pa e sushedat ku ta kousa un mahos bista pa e área di Potreroweg. Por fabor, nos amigunan di Departamento Bureau City Inspector, tira un bista den Potreroweg i atendé ku e situashon aki. Tambe nos ta hayando kehonan di parti di esnan den Wilhelminastraat, den e área di Elmar, etcetera, etcetera. Nan ta bisa nos ku tin un avalanche di robo den Wilhelminastraat, pariba di e kaya di Elmar. Nan ta hòrta outo, bisiñanan ta riba alerta paso tin kámara i chòldernan na kantidat ta bin di pabou na ya bin molestiá den e área di Wilhelminastraat pariba, pariba di Elmar e área aki. Nan ta sinta nèt pa bou di Elmar i polisnan sa i Elmar no ta hasi nèt nèt nada. Esaki ta reakshon di parti di habitantenan ku ta biba rònt di Elmar ku ta bisa ku tin un situashon di ladronisa, joyriding, kibramentu di outo i aparentemente tin hendenan ku ta durmiendo bou di bou di e brùg ku ta kousando un molèster tambe. Benny, check esaki, e na Rembrandtstraat na San Nicolas tambe nos ta hayando algun reaccion. Buraco den e sistema di riolering patras di un oficina di un dokter. Ta papia kinan, segun e personanan cu ta informa nos, nan ta preocupa, esnan cu ta mobilisa e banda, Ta bisa nos cu ta net patras di Botica San Lucas, patras di oficina di Dòkter Boudery na San Nicolas, den Rembrandtstraat, e parti patras. Holor desagradabel y hopi peligroso. Nan ta a manda un mail pa e famoso mail Ku DOW ta pidi pa manda i te awe nada a wòrdu hasí. Ke men por fabor, ya ku anos ta un mensahero ku imágen i bosonan na DOW kisas ku ta kontrolá e sistema di riolering no ke gasta gasolin pa bai mira e problema. ku tin di buraco, pero boso kumsa di pariba di Rembrandtstraat, boso tira un bista riba e galiñanan, anto check te unda e buraco ta y yuda ku e problema di riolering ora boso caba di wai galiñanan bin abou den Rembrandtstraat ku ta e hanchi patras di e Kaya Grandi. Kaminda e galiñanan ta para den porta ei den heki y nan boso por tira un bista, dal un smile, kinipi un wowo, keda bin abou te ora bo yega di patras di Dòkter Dòkter Bodery su oficina. Patras di Botica San Lucas, anto di biaha tira un bista pasobra e holó ta desagradabel i e ta un peligro tambe pasobra bo ta mira ke ta un tapi hero ku a putri i si un pia di hende pasa den e koki ta un peliger grandi pa e personanan ku ta kani banda. Ta un petishon di esnan ku ta frekuentá e área pa por fabor DOW atendé ku e situashon. Bo a manda e potret, bo a manda e location, por fabor departamento di DOW ku ta atendé ku riolering Hasi me bon trabou ku esnan ku ta tapa buraku. Yega mesora atendé ku e situashon aki promé ku baka hoga. Aruba, e Laga mi wak aki. Laga mi wak aki pasobra tin un minister ku no ta masha kontentu ku e introdukshon di BBO aan de grens. E minister di Ekonomia ta preokupá ku e introdukshon di BBO aan de grens. Mi ta kere ta skuchando e gritonan di ekonomia di e di e komersiantenan ku tin efó i e pueblo tambe. Un di e preokupashon ku por a skucha di komersio i pueblo en general ta e eventual introdukshon di BBO na frontera. Por a nota ku preis di produktonan kada bia ta mas karu. Tambe por skucha komersiantenan ku ta importá piesa pa drecha nan trùknan i ta kehando ku e porsentahe lo keda subi i servisio na final Ku nan brinda na e komunidat di komersio lo subi mas ainda. Awel, laga nos bai un rato, Minister Minister Ekonomia, Minister Geoffrey Wever, resientemente a komentá riba esaki den siman ka pasa ei i nos kier pa e pueblo skucha e parti aki tambe for di su mesun boka. E Minister Ekonomia preokupá ku e introdukshon di BBO aan de grens. Ata Minister Geoffrey Wever pa e pueblo di Aruba presenta, nos colega ta preparando akinan pa asina e los e mesora pa abo mes por scucha esaki den e noticiero aki di Enfoke. Ata aki pa bo. Pa loke ta e introduccion di e BBO aan de grens, esey ta awor aki den proceso y ta wardando si mi no ta hera riba e consehonan di Raad van Advies tambe riba e concepto. Mi mes tawata tin conversacion cu diferente di e gremionan caminda cu nan a cuminsa señala nan preocupacion over di definicion di cierto of di cierto definicionnan y impacto di esey y awe mainta mes mi tawata tin conversacion cu nan y ta wardando den paso aki pa sinta hunto pa wak bon unda e problema tecnico ta pasobra E carbon, ora cu a papia di BBO en de grens, tawata algo tambe cu a bin fo'i di cierto comerciantenan mes cu bisa ya esey ta un forma transitorio pa en bes di introduci BTW, esaki ta un caminda cu nos por bay siempre y cuando nos nos make sure cu cu inflacion ta bao di control y esey ta e esey ta e bo pone e manera cu nos a yega na e decision aki. Y awor ki e tarea principal ta mi ta kere pa nos make sure cu e introduccion di BBO aan de grens bay na un forma cu e ta causa menos impacto negativo y p'e motibo ey ta hopi importante pa scucha e posicion di e comerciantenan. Pero mester wak si y nan mi a comprende cu tin preocupacionnan pa e definicion ey con esey ta bay funciona y awor ki nos tin e nos ta den e proceso ey. Ta mira si e ora ei ku ta bai logra keda kla pa promé ku e fecha límite, si mi no ta hera ta yüni, ta mir'é ku e desaroyo aki, e introdukshon ta muchu prematuro i ta mi hoop kisas pa aplasá e introdukshon di e BBO na grens. Esei e desishon ei no ta, segun mi, no ta riba mesa ku ta bai ku ta bai ku ta bai posponé e introdukshon. Ma wak ayera segun mi ku presidente di Staten a bisa ku per 1 juni no por, pero segun mi per 1 juli si segun mi ta posibel. Dus ta depende tambe di agenda di Staten i i naturalmente ta hopi importante pa tin klaridat riba e riba e framework i kon e ta bai funshoná. Dus esei ta tareanan ku mester wòrdu ehekutá den e dianan nos dilanti i mi ta sigur ku minister di Finansas ta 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 bezig ku esei tambe. Na e momentonan aki minister minister Geoffrey Wever ta dunando un presentacion mi por recomende na na Universidad di Aruba en cuanto e asunto di Airbnb. Tambe tin un cos, un batata cayente ta stobi banda, tin algun malcontento. Mi ta kere cu den e biahe cu nos lo tin mañan hunto cu Minister Geoffrey Wever nos lo acerke y papia cune tambe ariba e tematica di Airbnb. Pasobra mañan nos lo sali hunto cu e Minister hunto cu tambe e delegacion di Camera di Comercio a binticuater ora Headlines Group lo sa haci cobertura aya na Bogotá di e bishita comercial aki pa asina cera contactonan pa haci negoshi entre Aruba cu Colombia y Minister Ursel Arends lo ta un di esnan cu lo bay y nos lo bay haci cobertura di su bishita aya na na Colombia. Pero yena nos lo toca e tema tambe di Airbnb cu tambe ta un batata cayente cu tambe por tin su efectonan pa hopi manpower aki na Aruba, hopi negoshi ku ta biba di esaki tambe, ku no ta solamente e doño di edifisio ku ta hür e, pero tambe esnan ku ta kambia slòt, e hardinero, esnan ku ta mantené, esnan ku ta fèrf, esnan ku ta, tur e hendenan aki ta biba di Airbnb. Anto einan bo tin ku wak un tiki mas leu. Bo bo sa wak un tiki mas leu ku bo na nishi promé ku tuma desishonnan drástiko ku por afektá e negoshi aki, kitando atrobe pan di hendenan ku ta biba di e trabou aki. Paga bon tino, paga bon tino. Mientras tanto, Ya ku Minister Minister Geoffrey Wever a atendé e asuntu aki, e preokupashon di BBO ta bisa ku e fecha probablemente no lo ta na lo no ta na yüni. Nos tin di parti di Cuba ya ku gobièrnu ta responsabel bezig òf ku introdukshon di BBO aan de grens den e kaso aki ta òf sorry gobièrnu ta Iresponsabel bezig ku introdukshon di BBO aan de grens. Akinan ta Frans Ponson, presidente di Komersiantenan Uní Aruba, a papia ariba di e tema aki i hasta ta bisa ku inflashon lo bai for di kontrol. Pero shownan! Tende amigo Frans Ponson i tambe Frans Saladin, bosnan tur ku ta di Cuba, Bo tin cu check si minister na Aruba, pasobra e ta asina druk, e tawata na Washington, despues el a, no, prome ta na Hulanda, el a bay Cairo, pasobra ki ora ke bay, e yu tambe ta bay, kimen ta Cairo ta bay Cairo, despues el a bay Merca, despues el a bay fia placa, despues a e siman ke e tawata na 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 Bogota, ta saca potrek, e ta minister di Cairo y minister di Facebook, pero caminda cu mester para su atras na Aruba, para su blad y traha, Bon sa di dje. E ta reuní ku niun hende. Awe, awe bo ta tene kla kla kon Evelyn a laba man i bisa, no, no, ta Xiomara ta bezig ta handle koe. Shownan, desaster tin den gobernashon ku asuntunan aki. Pero puntr'é pa pone potrèt riba Facebook. Henter dia e ta riba un selfie, ta sakando potrèt aki, aya, mustra kon bonito su shimis ta, etsetera, etsetera. Shownan, esaki no ta goberná. Of bo ta probechando awor aki bo ultimo dianan prome ku gobièrnu laga kai. Pasobra un desaster tin. Xiomara bira un menesa di gasta plaka di pueblo na abundansia. Keiromento, outo bunito i mas karo, e tin outo di mas karo di e wagenpark di Kokolishi. Xiomara, keiro na grandi, kada rato ke bai ranka un kabei blanko, e saka potrèt, e ta saka Clyde. E e e e e a corta un pida huña, a la bai haci bunita. Esaki ta goberna? Hende ta di riba Facebook, minister di Facebook. Pero problema grandi tin na Aruba, Xiomara. Abo ta muher di boca di mas grandi cu ta tin den di oposicion. Para, mane un grita, haci desordo, manipula hende, hunga cu hende su inteligencia. Awe bo ta un caca, laca, sirbi pa nada. Sirbi komo minister. Bo no ta sirbi, bo no ta sirbi, aseptá. Bo no ta sirbi. Henter dia ta saka potret. Shimis bunita, yen di flor. Saki, esaya, keiru, kada rato biaha. Para bo atras na bo pais i asumí bo responsabilidat. Skucha e hendenan ku bosan ta ranka nan plaka for di nan. Bosnan ta un gobierno ku ta ranka for dje pueblo aki. Abo ta un minister ku ta ranka for dje pueblo aki. Plaka ku ta drenta dje pueblo aki no ta yega boso nunka, pasobra bos ta malgastá plaka. Abo ta e minister ku a hisa gasolin dies sèn. Ba yega kita e persentahe di ku tabata absorbá na gasolin. Fei tempo di Nelo di Ber cu avp a wanta ocho aña aba yega hambra pa placa dale kite despues boso a bay parlamento bin cu yen medida bay azv bay avp cu yen y co boso a bin cunele mata e pueblo aki tambe a boso nan den gobierno di medida caba boso ta caba cu e pueblo Xiomara pero basta bo ta keiro basta bo ta riba Facebook henter dia cu potret. Kampion bo ta. Anto bo ke pa hendenan bisa bo nada. Bo sta kabando ku e pueblo. Abo Evelyn, boso ta biba bon, biba lekker. Evelyn awe ta laba man di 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 tur loke ta tereno. Ah, bo ta via, ta ta via, klaro bo mes asta bo a elogiá e Secrets of e hotel na San Nicolas ku tur kos ta na orde. Klaro ta via ofisina di bos ta pasa no. Via bos ofisina tur kos ta pasa. Anto ken ta regl'e na Kokolishi? Ken ta duna ordo? Ken ta maneha infrastruktura? Abo tog? Esei so ta falta. Ta hopi plaka e hotel ta paga bosnan na nan bufete. Ora bo sali dje kokolishi ta idan bo ta sinta. Bo tin control riba e finansas di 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 e Arulex, e lugar di bo tata pabou di di cosa caminda el principe Anthony Ruiz ta traha. Mester por dividend ta bin pa bo. Yu bo ta tog? Wel, strika bo, probechá e poder mi tei pa mi regla e banda tambe. Pero aparentemente husticia no ta mir'é. Pero anyhow. Pero laga mi skucha un rato, Cuba, Gobierno ta irresponsabel bezig cu introduccion di BBO aan de grens. Check unda minister Xiomara ta. Si el yega Aruba caba. Pasobra e ta na Bogotá, e ta na Hulanda, e ta na Washington, tur caminda e ta. Rond mundo e ta keiru. Bo mes sa. Pero e preocupacion di esnan cu ta biba akinan y cu ta haci negoshi y cu ta duna pan, pone pan riba mesa di nos trahadónan, nos hendenan local, nan ta preocupa cu tur e medidanan cu bos ta pone. Hambra pa placa pa debenan cu bosan ta traha. Biba lekker, biba na grandi, auto di pueblo. Pueblo ta paga pa bosnan core den auto cu hamas y nunca cu bo placa di bo saco lo bo a cumpr'é. A ta ekipa bo. Pero nos gobierno manera nos ta wak ultimo temponan aki ta kier a bin cune un luna prome nan kier a bisa ey otro luna nos ta cuminsa cu btw esey nan kier a bin cune december anto un prijs di 18% cu claramente a trece un caos ariba e pueblo di Aruba anto claro esey ta imposibel cu un complex di btw nos ta bay importe di un luna anto e tempo ey comerciantenan a bin cu un idea Loke Francis a caba splica pa nos combati e ilegale markt. Akinan nos ta trece un potret exactamente loke nos ke combati. Tipo di cono ki auto bani caminda ta bende paña fe auto, juist esaki nos ke combati. Anto si nos bay cobra bay import ta loke ta e cono ki nos ta combati. Ta unfair pa un compania cu tin cu paga Huur, ku tin paga trahadó, tin paga overtime, tin ku gana plaka, anyways tin paga winstbelasting, BBO, tur esaki, anto kompetí ku tipo di konan informal asina aki, ku eigenlijk den mester atendé kuné, no ta komersiante uni mester atendé ku esaki, pero komersiante uni ta bin ku un idea, anto loke ta preokupante pa nos atrobe, meskos ku nos a wak dump den desèmber ta bisa, ah, un di yanüari nos no ta, nos no por tira sushi mas na dump, Awoki, un par di dia promé, nos ta tende ku un di yüni nos ta bin ku un un BBO bay import. Anto, no solamente nan ta bisa, ah, pero ta e idea di e profeshonalnan. Komersiante no a bin ku e proposishon aki. Mi pregunta ta, uno, nos a bisa pa baha e BBO ku si si nan no skucha, so nan ta ta kema plaka. Fine, nos ta para atras di idea aki, pero unda e profeshonalnan ta, unda tur e gremionan na Aruba ta? Ku tin yen di propuesta, mi ke nos por trese tur e puntonan di nos hendenan aden. Mi ke bo tin Atia, bo tin mil gremio na Aruba, ban skucha di tur, laga tur bo ta nan punto di preokupashon, anto laga gobièrnu final di dia bos ta tuma e desishon tòg. Pero ta iresponsabel awe pa punta dede riba e profeshonalnan ku nunka no tabata envolví den niun Parti di e ley, te awe nos no a wak e, nos no ni sa ki advies tin, anto nos ta bay introduci. Nos a tende nos sali pa un di juli. Mensen, laga mi boe buta e koki bon kla. Si pa un di juni, juli mes, un di juli, comerciante no ta comprende e ley, ki tur hende no ta bon informa, mi ta bay bisa Pueblo bon kla, bos ta bai haña un inflashon hopi mas grandi ku ta wòrdu pintá pasobra hende no ta kompartí e lei, komersiantenan no ta kompartí i un komersiante ku ta bai paga algu bai import ta bai hink'é den su kostenberekening i pueblo di paga p'e. Awoki tin kaminda tin ku paga p'e, tin kaminda no. Pero ta ta gobièrnu su trabou di. Duna un training y haci coki debidamente y eigenlijk scucha di tur e gremionan nan puntonan y no djis coy e punto so di cu nan ta bay gana mas placa y punta dedo y bisa ah e profesionalnan pidi esey pasobra e profesional no ta ta involucra den nada. Nos ta yen hopi irresponsabel pa e coki bin un di juni ni papia me pero un di juli e ta meun irresponsabel ainda pasobra pueblo lo bay haya un inflacion si e coki no worde haci adecuadamente y mi ta kere nan mester siña caba di pasado di Tuma desishonnan pa loko, wak kiko pasa i nos no hasi atrobe pasobra ta bai tres un inflashon sigur sigur si nos no atendé ke koki profeshonalmente. Asina mes, hermano. Manera bo ta treciendo dilanti, nos tin mas di parti di di parti di Cuba riba e tematica aki, pero nos tin algun reaccion tambe ke tu bai riba asun di Airbnb, nan ta bisando mi ke no e e presentacion di Minister Geoffrey Wever awe na Universidad di Aruba e no a spera asina tanto hende y tabata hopi struf p'e. E ko no tabata facil p'e. Awe probablemente nan lo bis'é algun kos ku kisas e no tabata sa of no ta klop ku su presentacion. Uno, mi ta yendo reaccion kinan. E problema ta ku tin un presion di cierto hotelero ku ta gritando ku Airbnb ta kosando problema pa nan. Ante ora bo ta skucha esnan ku tin Airbnb na Aruba ta bisa bo, Shon, e Airbnb aki ta di nos di yu di tera, e plaka ta keda Aruba. Hotelnan ta kobra, plaka ta bai afó òf hera bo ta paga, ta riba un kuenta djafó di biaha e ta bai. Ta reakshonnan ku nos ta hayando. Ke men nos yu di tera ku tin un bunita kas, un kas ku su pool, ku su kamber, ku su airco, ku su kushina, etcetera, bon situá, bon kuidá, Airbnb. Bo ta hür e, bo ta pasa un siman na Aruba, etcetera, i bo a disfrutá hopi dushi den un kas ku bo famia den privá. Bo ta hay'é na Gold Coast, bo ta hay'é diferente parti di Aruba, tin kasnan ku nan ta hür. Na altura di di Tierra del Sol bo ta haye ta hür. Anto tur e hendenan aki ta duna trabou na nos hendenan na Aruba tambe. I ta p'esei mes nan tambe mag di biba. Airbnb tambe mag di biba. Pasobra e hopi dje kasnan aki ta kasnan di yunan di tera ku nan ta transform'é den un lugá nèchi pa turistanan ku ke hür i tin un otro forma di pasa su fakansi na Aruba. Nan ta kumpra na supermerkado tambe, pero hotèlnan tambe mester komprendé ku un ta tur plaka bo por gana i manda afó pa doñonan ku ta biba den eksterior. E turista ku ta bin keda den un kas ta bai un supermerkado, e ta kumpra su kosnan pa e tambe pasa su vakansi na Aruba. Bo ta mira nan ku dos garoshi rant rant di kos. Pasobra ta un siman, dies dia nan ta bin na Aruba ku henter famia i nan ta kumpra. Por tanto no bai kome tur dia den un restaurant, pero si nan ta kontribuí di otro man. Nan tin ku kome tòg. I ora nan ta bai supermerkado nan ta yena, bo ta mira un kaha di awa, kaha di serbes, kaha di refresko, kaha di saku di chips, kuminda, karni, aros. I nan ta kushná i nan tur ta kome i leu leu nan por sali bai ko i nan ta sali gosa di nos isla, nan ta biba den un kas. I e pla e kas ei ta di nos hendenan. Tin kompanianan na Aruba ku ta rònt e kasnan aki. Un ko un ko bai robes un slot, bo ta yama un kompania di Aruba bin kambia slot. E hardin, nos hardineronan lokal, nos kompanianan lokal ta mantené e hardin. Asina nos por sigui menshoná. E pool, kompanianan di pool ta bin atendé ku e pool. Asina nos por sigui menshoná un kantidat di kos mas. Kompanianan ku ta atendé ku sushi ta bin rekohé e sushi. Ta loke mi ta purba splika bosnan. I p'esei mes Por ta e menes ta bezig ku algu, pero mi ta bai hasi un algun entrevista riba dje i lo mi puntr'é ariba e situashonnan aki di Airbnb i su pasobra el a bela ku mi hasi un investigashon. Mi sa kuantu el a paga pasobra Banko Sentral tambe yega di hasi un investigashon ariba Airbnb. Aparentemente nan investigashon òf nan koko nan a hasi no tin balor. Menes a bai paga un otro kompania. Mi no sa cuanto placa, por ta mi ta bay puntr'é tambe cuanto el a costa pa asina bin duna un presentacion final di loke ta investigacion y cu a costa nos hoy placa y cu probablemente ta cu intencion di kibra Airbnb na Aruba. Preguntanan cu lo tin bay haci na minister cu e lo tin cu bay contesta. Pero un cos ta sigur si minister. E plaka ei di Airbnb, Airbnb, ta keda Aruba. Aruba ta keda. En ta bai niun kaminda pasobra hopi dje kasnan, mayoria dje kasnan aki ta kasnan di yunan di tera ku tin forma no pa kumpra un hotel di miyones, pero si tin plaka pa kumpra un kas desaroy'é di tal forma ku e por hür ku un turista ku bin pasa un vakansi na Aruba. Esei ta, nada otro. Pero bon wak con cos di cana. Pero biniendo bek ariba e asunto di BBO na frontera lo pone inflacion bay for di control. Asina Cuba ta bisa y Frans Ponson, cu ta presidente di Comerciantenan Uní na Aruba, ta splica tambe cu falta di informacion. Frens Saladin, vicepresidente di Comerciantenan Uní na Aruba, tambe a bisa cu mester stop di traha descabeya. E ta depende di e merkado pasobra atrobe si bo no sa e lei tin kompania por trek e af. Ke men tin kaminda no mester tin inflashon. Pero si komersiantenan no ta no komprende e nan tambe tin inflashon. I tin kaminda e ta trese inflashon. Mi ta wak hendenan ta bisa ai no ta trese. Tin kaminda nan no por trek e af. Tin kaminda souiso si mi papia lokual nos ta komprende te awe Tur e restaurantnan ta bai tin inflacion pasobra nan no por trek af nada. Ken bo ta haña tur e franchise na Aruba ku ta kumpra produkto direct afó no por trek af nada. Ken souiso tin inflacion na tur eseinan. Pero sierto kaminda si, sierto kaminda no. Pero atrobe si un hende no ta haña informacion korekto, un komersiante ta kuminsá haña miedo, ya nan ta preokupá kaba, tur e koki ta innesesario si nos hasié profeshonalmente. Den nos kaso nos no ta supos di kambia preis. Pero esei ta atrobe ora e komersiantenan ta komprendé ku bon. I no, mi ta papiando no den tur komersiante tampoko. Tin si tin ku subié, tin ku no mester subié. Anto esei nan ta kono ku nos tin ku aklará ku den pa nos ba bon. Den mi kaso, nos no ta supos di kambia preis. Pero e ta bai trese mas administratie pa mi si, pasobra mi tin ku bai hòbei, make sure ku den ta hañando e bedrag di e btw, di e bbo ku ami ta paga. Mi tin ku bai. Kontrol'é, make sure ku bèrdat ki men ami tambe tin mas trabou si aserka na esei. I mester bai buta un hende pa kontrolá esei pasobra nos a pianda di hopi plaka. Pero un komersante chikitu tambe loke bai kontrolá e kone ku tambe ta un poko gastu. Mi no sa si e ta bai hinka e gastu n'e ke men gastu ta bai sin souiso èkstra si ta administratie. Tin hopi negoshi ku si ta bai mester subi preis manera nan tin e awe pero Raad van Advies a kabi duna advies a nos no wak e e kiko Raad van Advies a bin kuné kimen nos no ni sa si tin un kambio of no mahina bo i nos ta gremio ku tin ku bai siña tur nos nos komersiantenan ku ta seka nos i nos mes no sa nos mes no wak e kimen atrobe yora si bo no por duna un kontesta kiko komersiante ta hasi. Zeker voor het onzeker. Shete mi debe paga bij import, mi ta bai subi ku shete. Period. I esei ta irresponsabel si nos hasi asina. Mi ta spera nos haña e lei promé ku nan bai saki ku mi ta kere ku tur e gremionan na Aruba por duna input promé ku nan hasié i ora nan tene kla mes. Ke misa nan a disidí no matter kon nos informé tur gremio i komersiante na Aruba pa nos no bai Hasi un inflashon anto despues bai puru pa solushoná e problema. Nos tin ku puru pa bin ku solushon promé ku nos hasi kambio pa loko. Den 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 poko palabra lokual Frans ke bisa ta stòp di hasi kos deskabeyá anto ban hasi koki na drechi. Bo tende Xiomara? Bisa Nilo paso abo bon tei mes na Aruba. Bo ta riba Facebook enter dia y ta keiru rond mundu. Anto Estoy hasi kos deskabeyá. Bo ta spoorloos! Bo ta spoorloos! So Cuba manda bisa bo, Minister di Finansa ta duna kara na komersio ariba introdukshon di BBO na frontera. Saka bo kara! Mira, esaki no por traha wak, esaki no por traha resien di dje. Aki ta riba un plasa na Bogotá. Kaminda di masha hopi paloma mes. Anto, bo ta mir'é ku su tas kòrá, Su paña preto, su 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 trui bruin anto su kets blanco. Korsluiting completo. Pa bo tin un bista mas o menos. Kets blanco, karson preto, su su paña pegadita na preto, anto su trui bruin, anto su tas manera oraño kòrá. I su smile kabei drechá. Kiko mas bo ke? Riba un plasa. Si mi come ku ta pasa, ta come Plaza Bolívar of ta unda ta na Bogotá e ta asi. E ta un plaza einan kaminda ku nos a yega di bishitá den pasado tambe pa asuntu di gobernashon. Anto e ta bai keiru. Einan bo ta masha hopi paloma riba nan. Anto e so ministro ta keiru. Pero Cuba! Bo sa unda ta na Bogotá. Subi avion un rato, coge un dje vuelonan di Bogotá, maña mainta boso bai cu Geoffrey, anto diesosor, diesonor y cuarenta vuelo ta sali, bo ta yega Bogotá y wak unda minister Xiomara ta y puntr'é. E kiko ta kiko, pasobra segun Cuba minister spoorloos no ta duna cara, claro riba Facebook so e ta duna cara, ariba Facebook so e ta duna cara con bonita ta smile, con su cabey ta awe, ki paña el a bisti awe, ke el a bisti kets, tas cora, trui bruin, pegadita preto. Esei e ta. Pero laga mi skucha un ratu kua su su preokupashon pasobra ke tu bai e minister di ekonomi minister di finansa ku ta bai introdusí mas medida huntu ku Nilo Zwaan ku ta esun ku ta hasi e kos anto Xiomara ta papia pasobra Xiomara ta spoorloos ta kei rònt mundu laga nos skucha kon preokupá kua ta. Nos no a sinta ku niun hende. La mi buta ku den pa yama nos pa bisa nos, pa mustra nos loke ta ta tin. Nos a hasi diferente pregunta, nos no haña kontesta riba niun di nan. A bisa ku nan lo trese kontesta, awe ainda nos no haña niun kontesta. Magina bo, nos ta un gremio komersial no haña kontesta. Konta un komersiante na Aruba tin kontesta? Si nos mes no sa e kontestanan. I atrobe no ta nos so tin e komersiante preokupá. Den tur e gremionan tin ken laga nos tur a hasi pregunta, anto laga nos hasi algu profeshonal pa un bia. Laga nan skucha problemanan, atendé, anto nan ta bisa koncha por ta esaki nos a overlook, anto ban hasi un kos bon di dje. En bes di lanta e prijs, trese un inflashon na Aruba, anto despues nos ta bai wak ku nos ta deal kuné. Mi ke men, e ta totalmente innesesario. I nos tin tur tempu di mundu, tur di januari nos por sinta i nos no hasié. Ke men, pa nos e ta hopi iresponsabel i atrobe nan ta disidí tòg i na final di dia ta bai hasi loke nan kier. Pero nos ta djis trese preokupashonnan aki dilanti, tin mas ku envolví den e lei aki ku niun hende no a wòrdu puntrá nunka, miren un idea ku a wòrdu botá riba mesa no por wòrdu implementá sin nunka sinta ku niun hende. I nos sigur, i mi ta sigur ku niun otro gremio no sinta ku hende, ma wak KVK, pero esei ta ta gewoon informá KVK, niun nunka no tabata tin un pregunta unda ku tabata tin un diskushon i nos ta wak e lei, niun hende no a haña, mi ta sigur niun gremio no a wak nada ainda. Ami ta kere loke mester hasi ta mustra tur e gremionan kiko ta e plan, laga tur e gremionan manda nan preokupashonnan, anto yora e nan buta un dia huntu, wak koke no mester shen meeting, por ta tres meeting e gremionan. E kere no ta un koho hopi kompliká, anto laga kada un trese su preokupashon dilanti, anto e nan a saka e miho puntonan dilanti i yora ei tuma tempu pa informá tur e komersiantenan tambe ken si, ken no, kon e ta bai bon, pasobra Komersiante tin ku paga algu. Kòrda bon, e tin ku bai banko, e tin ku paga interes riba e plaka pasobra hopi bo ta bai paga vooraf un produkto ku bo no a bende ainda. Un komersiante ku no ta komprende ta bisa, ey, m'a saka e plaka aki, ami tin ke den mi kòs e plachi, mi ta kobra pueblo ei. Anto yora bo tin inflashon mas grandi. Anto yora achteraf nos ke bai splika e komersiante ora ya ta den e prijs kaba. Mi ke men, mi ta kere esei ta un poko iresponsabel pa hasi. E ta, e ta. E ta di lamentá na unda ku e realidat ta ku anos tin hopi ideanan pa nos ta komprendé pa promé ku tur kos nos ta komprendé ku gobièrnu mester di plaka pa por kumpli ku su debernan. Dus esei ta algu e punto di salida ei nos ta komprendé i asina mes hopi bia ta nos ta bin ku ideanan pa juist yuda gobièrnu dor di ku hasi hasi e sistema un tal forma ku tur hende ta kumpli ku nan belasting. Pasobra e problema ta ku Ki ta pasa ta esunnan ku ta paga kada biaha tin di paga mas, anto eri klaro eri bo ta haña e grijs gebied na unda hendenan ta evadí belasting, anto eri esei ta bira mas grandi, anto bo ta sigui eksihí mas belasting di esunnan ku ta kumpli kaba, anto esei ta unfair. Anto esei ta e parti ku nos ta bisa ku eigenlijk gobièrnu, minister den e kaso aki, tin hopi hopi profeshonal ku hopi talento ku ta willing pa aportá duna nan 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 Tempo gratis pa yuda cooperá den tur esaki. Anto realidad ta ora nos ta duna un sugerencia mene esun aki e BBO na frontera e ta ta condiciona cu otro puntonan na unda cu nos ta bisa no subi BBO esaki dus tussenstap pa BTW. Anto e ta dicidi di scoge solamente bisa ah no ban pone na frontera claro pa haya extra placa sin realisa ki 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 ya e ta bay afecta inflacion mene Frans ta bisa. Barbaramente sin si nan hacié di e forma aki. Esei ta pues palabranan di Cuba cu ta preocupa y cu ta trece informacion pa e comunidad di Aruba ariba e actuacion y di gobierno. Imagina bo. Tende, e M'a scucha señor Frans Ponson ta papia awor ei en cuanto cu nan a haya un splicacion di DEM, pero ora cu nan manda informacion pa DEM, nan no ta haya contesta riba nan preguntanan. Claro, paso DEM tin miedo di contesta bosonan, paso DEM ta bisa boso algo. Mane ke ta, un rato despues, bo ta haya Xiomara ta baha for e avion, dis, despues di tur e trabou cu DEM a haci, pasobra ta prome biaha, nos ta ripara cada biaha cu tin un. preparashon, tin un tur kos a wòrdu prepará pa hiba un maneho di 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 leinan fiskal etsetera, di ripente pam despues di lunas, un aña di trabou, den un dia nan ta kohe nan ta draai. Bo wak ke a pasa ku e BBO bia pasá tambe ku tur e kosnan aki ku tur e konan aki, te men dem no por duna bos un kontesta pasobra e ta duna bos un ko Masoro, Xiomara ta lanta bai bisa un otro ko pasobra esei a pasa, esun a bisa kiko, esun ko, gewoon laga Dem su kara na bergwensa. Anto p'esei mi e Dem ta bai kontestá bosnan kua, nan ta bai kontestá bosnan. Pero ken ta na kabes di gobièrnu? Evelyn Wever-Croes. Awel e ora ei nos a disidí e ora ei, nos kolega Marco Espinosa di Cangaguala a disidí di puntr'é kiko ta kiko. En cuanto e asunto di e e e BBO na frontera, e BTW of ta BBO na frontera, aan de grens, etcetera. Kiko ta kiko? Pasobra nos ta yando hopi reaccion ariba e asunto aki. Entre otro esnan cu ta busca pieza pa nan equiponan, pa nan panaderia por ehempel of otro cosnan y nan ta bisa nos, shownan eseinan no ta aftrekbaar di e manera cu gobierno ta bisa. Nos por trek e af. Pero laga nos skucha un ratu kiko ta kon bon fuerte pará e palo di mohé ku nos tin na Aruba, Evelyn Wever-Croes ta ariba e asuntu aki ku gobièrnu a introdusí pa sigui ranka miyones for di saku di pueblo ku no por biba mas, ku mester paga pa e remedi, ku a paga hopi mas pa gasolin, ku ta paga koriente hopi mas plaka pasobra koriente subi pa eror di gobièrnu. I asina nos tin kantidat di kos mas ku e gobièrnu aki a hasi i e preis ta wòrdu pasá Tur dia p'e pueblo i pa nan sigui biba na grandi, pa Xiomara por sigui biaha, pa Evelyn por sigui biba bon, pa henter su famia tin trabou, etcetera, etcetera. Pero laga nos scucha un rato kico ta su reaccion en cuanto e medida cu trobe ta na caminda probablemente den juni si e lo sigui si of no. Minister, un di e comercio, comerciantenan uni ta preocupa tambe cu e introduccion di locual ta e BBO aan de grens. Nan ta mira cu ainda no a haya suficiente informacion y ya caba ta practicamente birando luna di juni. Nan ta sinti cu tambe tin un falta di comunicacion cu e minister encarga, cu minister di Finanzas, cu minister president e atencion ta wordo duna na e tema aki tambe. Sí, e ta un tema hopi relevante. Mi tin cu bisa e idea di bin cu BBO bij invoer, BBO na frontera, A bin di komersiantenan, ta ta durante un reunion ku ami tabata ku nan, ora ku nos mester a tuma e desishon aña pasá si ta bin BTW si o no, anto ora nan a bisa, Boso kiko mihó bo hisa e BBO awó, no bin ku e BTW i bin ku un BBO na frontera. I esei ta lokual ku nos ta hasiendo i Minister Xiomara Maduro e siman aki lo duna mas informashon tambe na prensa i na komunidat over di e BBO bij invoer. Pero e ta wòrdu pará. No, no, BBO bij invoer no ta wòrdu pará. No, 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 e no ta wòrdu pará, pero Minister Xiomara Maduro mes ta esun ku ta duna informashon. I e ta den kontakto tambe ku gremio komersial i Minister Geoffrey Wever tambe pa splika nan kiko ta e posishonnan di gobièrnu. Nan preguntanan ta wòrdu kontestá. E ta un sistema relativamente sensiyo i atrobe el a bin dor di nan mes ke men mi no ta weta problema den esei. Bai gaña baka, ooh. Bo ta tene ku bo ta kai bisa ku nan tin manera di haya bosnan na mesa etcetera. Awor bo ta bisa ku e ta tin kontakto ku gremio. Ta kua gremio ta bezig kuné anto, señora Evelyn Wever Croes? Por ta e gremionan na Bogotá? Pasobra ta nada ta den den henter siman ka pasa ei, ta keiro. Asina ta ta, pero ya, e no ta bai stòp. E lo sigui i e lo bai tei. Esei ta palabranan di minister president Evelyn Wever Croes. E no ta para, e baby on the grens ta bai sigui. Pero Xiomara, bai un par aki pasobra abo Ora di trabou den parlamento, abo ta un moe para den bo sapato. Pasobra e sapato ta grita, bo a disidí kit'é. Sapato di mi por kargá bo mas, bo a disidí kana pia bou. Pero bo tin un kompetensia awor. Bo tin un kompetensia pasobra reunion di Parranda Latino, Parlatino, ta tin un parlamentario di Aruba, wak kon e ta bai bistí den sala di reunion, brother. Ah? Wak e dedenan di pia ku no ta fet den e slof. Anto bo por rei ken e ta. Misha Raymond awor ta kompetí. Bo ta mira tur parlamentario, tur representantenan di ku a bai e reunion. Bo por mira señora di mas, partido mas. Bo por mira sapatonan pianan nechi, e sapatonan nechi di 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 Mervin Wyatt-Ras, sapatonan nechi di Gerlin Cruz, sapatonan nechi representabel di entre otro. Eh, ken ta para einan na man drechi aki? Eh, eh, no, na man drechi, man drechi. Ale banda. Esei ta Gerlin, bo tin Mervin, bo tin kinan tambe. Um, sí, eh, señora di, di, di Aquanet Gun, di esakinan sí, mi no sa ken e ta. Pero pa bo tin un bista, ku tur hende ta bai bon representá, bistí ku un sapato, etc. Abo disidí dal un slof na pia. Ku bo dedenan ta kasi rebentá sali for dje slof. Manera bo bo wak enanan, ata su pianan enan, bo me por mir'é, anto bo por bisa mi ku bo no por bisti un sapato pa bo bisti, señora? Bo ta bisa mi ku bo no por bisti un sapato drechi na bo pia, anto ta representante digno di e pueblo aki ora bo bai afó pa un reunion ku pueblo ta paga pa bo? Por fabor, señora, por fabor, hasi bo fabor, buska un manera di buska un un sapato drechi pa bo bisti ora ku bo ta bai representá e pais aki. Bisti nechi ora bo ta bai un reunion importante. Awor bo ta bin ku smushi sigur. No, mi pia ta malu, no, mi dede ta malu. No, bo bai traha smushi pasobra no tin smushi pa e konan aki. Bo no a bai representá e isla aki den un forma drechi ku un bon sapato na pia. Por fabor, tin wowo riba bosnan. Por fabor, bisti un sapato manera Mervin, Aquanet, Gerlin a bisti i no un slòf na bo pia kaminda bo dedenan ta touch tera. Por fabor. Por fabor. Bisti drechi ora bo ta sali for dje isla aki pagá ku plaki pueblo pa bai representá nos isla den kualke paranda latino, parlatino. Spera dia bo bin bo duna kuenta tambe di kiko bo a logra pa e pais aki den e paranda latino ku bo a asistí aya na den segun mi ta na Panama nan a bai segun mi na Panama nan a bai. Esei te. Ya, bo dal un pia mas grandi ku, dal un slòf mas grandi ku bo pia, ta kon awor? Of mas chikitu ku bo pia, dede ta sali pidi pordon, touch tera. Ban ta serio si sua. Slòf no ta fit bo, jufrou. Mi ta kere bosnan ta haya, segun mi bos ta haya plaka tambe di di pueblo, ora boso bai komo parlamentario pa boso bisti. Ke men ku bo sapato ku bo por fit na bo pia, un sapato nechi pa ora bo representá E pida baranka aki. Por fabor mi ta pidi bo. Um, e, esei te Aruba. Nos a keda kla ku nos notisiero pa dia djawe. Mañan ku Dios su poder nos ta ku otro notisiero di Enfoke. Nos ta gradisi bo mashá pa bo sintonia awe. Un sunchi pa bo awe. Sigur un sunchi pa drecha bo siman kompleto. E mañan mi tei den noticiero djaranson Patrick lo tei. Patrick ta den un den un bishita na Mexico ku tambe tin haber ku trabou binticuatro ora ta presente na Mexico na momentonan aki ta haciendo un cobertura. Mañan nos lo sali pa Colombia pa atende reunionnan tambe y despues tambe nos lo tei for di Merca tambe nos lo tei for di Hulanda. Otro siman, no e siman, siman ku nos ta na Colombia, otro siman nos ta na na Hulanda pa kobertura tambe di IPCO. Men nos lo ta ei kompleto pa duna informashon na e komunidat di Aruba ariba loke ta e e nos kole nos nos politikonan, representantenan di pueblo ku ta atendé reunionnan ku tin di aber ku interes di nos pais. Bai poko a poko nos a topa mañan ku Dios su poder ku otro notisiero di Enfoke. Bai poko a poko.